Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sininga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules sa May 15 tuiga 2024. Sa gihapon ini mo laga ni mga kurman Bombo Chama Blanco Hofer. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita, ano na ang latest diri may kantanan sa sining Solterito nga nag-utasan niya sining kaugalingon nga kabuhi dito sa Maya Banwasang Maasin Iloilo. Si Vice President Sara Duterte nagpalabot sang pag-unong sa pamilya. Ang Municipal Social Welfare Development Office nagpalabot man sang ayuda ining manunudlo sa aton sini makabobo nga naghatag sang manubo sining grado sa estudyante nga nag-utas ang iya kuglingon nga kabuhi ang pasakaan sang kaso kag pakaksan sang lisensya amo ning panawagan sang Iloy sa sining sa Department of Education. Sa dugang pa nga mga balita, mga national road nga kamahin sang paid parking ordinance ginkakas na sang Iloilo City Council. Dugang pa nga mga balita, siyam ka mga motorcycle shops and accessories sa syudad ginasarado sang city government bangod man nga wala ini sang business permit. Iloilo Provincial Government doble ang pagpaninguha sa tree growing activity nga kamahin sang tanom Iloilo. Ini may kantanan or sa tinutuyong ang mapataas ang survival rate sa tanom sa probinsya. Samtang Police Regional Office 6 sa Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki ginkumpirmar nga may 3 ka mga pulis nga ginapang-relieve bangod nga nagaserbe protektor sa illegal gambling. Amo ni madalagkuan mga balita issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Saudo. Sa iban pa nga mga talupang non kaga mga mainit man nga balita nasyonal. Pizza 15 subong kung madumduman sa aton sini mga kabombo kutob na gid lamang or subong na ang pag-umpisa sa nga pagpangdakop sa mga traditional jeepney nga wala pa makapakonsolidate. Wala pa iya makapakigbahin sa kuot piratiba. Stay kuot piratiba. Puno pasensya. Sa kooperatiba. Sa ton sini nga mga kabumbo, kabigo na ini sila nga mga kolorom. Di ko madumduman pa sa ton sini nga mga kabumbo, may aragid man. Sa nga mga wala iya makapakonsolidate. Kay hindi sila kasarang sa mga fees or mga balayran. May araman sa miyembro na sang kooperatiba o galing kayang isa ka kooperatiba nga ila sining ginsuguran lunsay mga kawatan mga tawo to lilintukin siya lunsay mga kawatan tawo to nagsailo sila sa isa ka kooperatiba tikon sa piyak nga kooperatiba lunsay kawatan mga tawo to ang ginsayluan nila mga kooperatiba kawatan man ti subong why na ni sila why na sila nagpa-consolidate nag-upod sila gani isagin na kasal siniyang caravan last time diri man sa main sa syudad sa Iloilo sa aton sini mga kabumbo amo ning katingalahan kay ti sa pag-umpisa sa kooperatiba ni galalaway ang pila ka mga opisyal sa kooperatiba stay kooperatiba sa mga kooperatiba nga kuno ini sila mangin transparent transparent sang kaungo nyo sa aton sinimatag palamati kay we have this information nga may pila ka mga kooperatiba stay kooperatiba pero mila ko yung kasala sa kooperatiba ni man may mga kooperatiba
sa aton sila mga kabombo nga kunti last time nagpatigayon sila sa ila sini nga eleksyon. No, gipang isla na to pinangakas na tong mga kawatan sini iya nga mga opisyal. No, sa aton sila matag palamati. Di may mga ginapangita sila nga pundo sa nga kooperatiba. Kooperatiba, no? May ginapangita sila nga pundo sa ila sini nga kooperatiba mumbutsam liluntukin siya kuot kanya kasulod sa pensar ko mo. Ginapangita nila hindi na to kuno makita sa aton sinimatag palamati kundi na to nagkwadto ang pundo ang ila sini nga ginpangbayad to bala para nga makapakonsolidate para nga malakip sila sa kooperatiba ati amo na lang na kooperatiba na lang sa aton sino makabumbuti subong adlaw ang mga magkaluluoy nga naghalalin sa kooperatiba hindi na ni sila kabiyahe kung magbiyahe man ila sini nga salakyan tidakpon ini sila kag kabigon nga kolorom pero ang piston kag ang manibela mag-ano kuno ini sila padulong sa Korte Suprema agud nga hingyoon nga mag-angkon sila sang temporary restraining order batok sa Public Utility Vehicle Modernization program. Sa aton sinikaron iya nga mga palamati. Ti sabahin iya sang syudad sang Iloilo magasugod man bala sa pagpangdakop dire ang aton sini nga Iloilo City Traffic Management Unit. Kung mangdakop man sila, may kaupod bala sila iyang talatapan sa gobyerno just like the Land Transportation Office or the Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa pag-enforce sining layi, ining pagsulundan, may kantanan sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Tindirita ni karon mahibaluan kag panilagan man naton kung anong sistema. But as far as the PM or PUVMP is concerned diri sa bahin sa syudad sa Iloilo with this amended kasinto 95 ni Mindaron mo ang local public transport route plan sa syudad, no? Di ba kasinto 159 199, no? Ining enhanced local public transport route plan sa syudad ti may ideya nga ginaplastar sila diri. Kumo nga ang iban gani nga mga kooperatiba way na iabilin nga kwarta ti way na sila inog bayad, way na sila inog bakal, way na sila inog down sang mga modernized bus, no, mo mga minibus gani way na sila inog down, way sila kwarta mo, no, kay buta base kon plastada gin kapital ang kwarta sa nga kooperatiba, gin kapital sa illegal numbers game, gin kapital sa bulang, gin kapital sa casino, gin kapital sa 1, 2, 3, 4, 5 kabilog nga kirida. Why kita mampawan sining isyo? Mamati ka lang sa mga driver nga miyembro sa kooperatiba, damos lang balaan mo. Sa aton sining mga tagpalamati, galing hindi sila ka-voice out, tinsakto to ang balsa nga isa ka-operator last time. Nga hindi silang gina-terrorize sang pila iya ka mga opisyal sa kooperatiba, kagway man sila gani ginapahambal during the time nga mayara sila sa assembly. Pero labay man ako na change oil ng bag-o sini iya nga pick-up. Sino may bag-o pick-up? Ang buta ako nung magyapon ako slakyan niya. Sa mga kabumbo naton dira, mga amigo tang driver ka pamati subong kilala na nila. May bag-o nga slakyan na. Tiyan mo na sa aton sinimatag palamati, kay kumo wala kwarta nga inugdown o inugbakal sa sining modernized jeepney, nag-ideya karon diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, ambot ko na mo man sa iban, nga pangbutangan sang sticker ang mga traditional jeepney, kag amo inang balasihan, no, para nga ini sila ang makapadayon sa pagbiyahe. Gangasa lang kita katubol ta sang Public Utility Vehicle Modernization pasensya, no, Public Utility Vehicle Modernization na program. Tapos nga may mga traditional jeepney gyapon nga nagabiyahe. Abi ko anay mga minibus na ni kag mga kampiyon kag mga imported na ni mabiyahe subong.
Nagapakita lamang banwa, no? Sang kamaturan nagapatod sang kamaturan nga gindali-dali. Agod ti kung sino man ang mga komisyoner dira makabato na sa ila sini nga komisyon. Kag ang nagaduso sini siyempre makatilaw man. Ti hamako nimo banwa pila ang komisyon na diri magdagduha lang ka milyon ang minibus. Awat pa na iyay kapital para sa tuig 2025. Kami ano ganis tuig 2025 Bumbumel? Ay, oo, may eleksyon! Tanda-tanda sila, no? Tanda-tanda sila batano, no? Pero amo na sa aton sini nga mga kabumbo, pinakurayan lang nila kag dali nila para bisan paano may pundo sila bla. No, may pundo sila inog bayad sa bulanan sila sini nga slakyan o kon may pundo sa inog bayad sa apartment sang uyab nila, no? O kon tiyan mo na tigana sa eleksyon ayawat pa na makalibot-libot kada makapangalupang musta kag pangayuan ka sa mga tambay dati. Way kita da bisan panglongnek lang kag pang mani-mani lang sulusumsuman. 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Ang Department of Social Welfare and Development magaplastar kuno magadugang sa masobra 4,000 ka mga posisyon, no? Matag sila maplastar sila sa trabaho para iya sa masobra 4,000, no? Or make it 4,265 ka mga posisyon para kuno ini nga masustiner ining kag masuportahan ang implementasyon sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps, no? Sa aton sini karon nga mga taga Palamati tiamo ning pahayag diri banwa ni Amina Pangandaman, no? May kantanan sa sining ginaduso karon nga dugang nga mga trabaho ni DBM Amina Pangandaman sa aton sini nga mga kabumbong inaprubahan niya na ini. Sa aton sini matag Palamati ining nasambit karon iyang pagduso manmanwa sang isa ka pagsulundan may kantanan sa sining pagtukod sa Project Development Officer 2 or PDO nga posisyon. Sa aton sining karon nga mga kauturan, Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman sa aton sining karon nga mga taga Palamati krusyal kuno ini kag importante sa pagsuporta sa programa sa 4Ps sa gobyerno kagaluya nga makaangkon sa inclusive, no? Nga pag-umwad para sa tanan agod nga biyaan na kuno ang tuman nga kaimol, no? Labuton gid kuno didto tubtob sa katubtuban mga imol gid banwa. Sa aton sini mga kabumbo, labay manakon gagata utok sa mga opisyal naton sa gobyerno basta lapit na lang lapit na lang eleksyon, no. Notaran nyo man nanotaran nyo man way. Kung way kamo kanotar, dapat manilag-nilag na kamo panotarin nyo na subong. Kay by 2025 kung may eleksyon kita, midterm elections, no, gadamo ni subong mga programo sang aton sini nga mga sang aton sini nga gobyerno, gadamo ni programa, duso niya mo sina kay kagustuhan niya mo sini, no? Pero ti pagwapo na, pero lantawan nyo lang pagkatapos eleksyon, manumnuman pa kamo. Amo na gani nga nagkadapat sa aton sini mga kabumbo, no, nagasalig man kita sa sa ihibalo kag sa pag-insindi sa mga bumuluto, no? Sa subong iya nga panyempo ti nagkadapat gid iya nga magpili gid kita sa nga maayo kag husto sa aton sini karon nga mga kauturan. Do stress ka bumomel, no? Stress ka, sinudang stress na sinyo, ipautwas na lang na sa paghimo sa interest. No? Pautwas na lang sa paghimo sa interest sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Kung pinsaron mo do, tsakto ang bali mong butsam, no, gapagwapo lang di sila kamabatian mo sila. Kung lapit na lang eleksyon, no, bali Mayor Junay ngaw, kung sadto ay nyo sila makita, subong araan na sila. Tinuo mo amugin. Hindi lang kayo dito sa Manua sa Sarakot sa bisan nila nga bahin sa nga pungsod Pilipinas. Kay lapit na lang nga ni eleksyon. Di kung stress ka sa mga amo sina, pabayin na nanay, no? Hindi na pag-insindiada, kag para malipatan mong stress madula, no? Ubrada bla sa nga interest mo para sa Buena Mano Salvo Year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM.
Now, sa pag-ubra mo sa imo sini nga entries, tandaan mo gid iya sa aton sini mga kabombo, hindi ikaw magbutang dira sang late entries, week number 8, or kung ano dira. No? Ang ibutang sini nimo, pili ka lang halin sa numero 1, numero 10, hasta sa numero 7. No, pili ka lang dira, mamba kami mumbutsam, tinong di buinas kuya sa numero 7. Pareho tayo, kaya mo na ang paborito ko numero. Di butang mo da week number 7. No? Kung ang imo sini nga proof of purchase nga napilian, no? Ang napilian mo is R. Florete Pawn Shop and Jewelry. No? Your Diamond and Pearl House, may ara ikaw abisa nga kupon. Makuha mo na ang kupon sa isa kagatos ka pisos ka transaksyon mo sa R. Florete, sa diin man nga branches, diri iya sa palibot sa syudad ka probinsya sa Iloilo, bakal ka lahas, bakal ka rilo, prenda ka item dira. No? Basta maka 100 ka, may isa ikaw ka kupon. No? Tiko na mo sinang napili mo nga entry or proof of purchase, isulod mo inas puti sini nga sobre. Pag sulod mo sa puti sini nga sobre, butangan mo sa imo sini nga pangalan, edad, address, phone number, pirma, week number. Sa week number, sa nasiling ko naliwaton ko, pili ka lang sa numero 1, kag numero hasta numero 7. Kung mambang ka mong butsam, do di buinas ko sa numero 2. No? Kay kung numero 2 ko muna mo, kung hatagan ka isa, mambang ka nga, dudugang ina lang, basi mabalo ko na. Di ba? Mel. Kung numero 2 kaya di buinas, tibutang mo na sa week number 2. Tapos pangalan sa proof of purchase. Ipadala sa Buena Mano Salvo Year 18 promo sa Star FM kag Bombo Radio care of DYFM Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Iloilo City. No? Ihulog diri sa Dropbox sa studio sa Bombo Radio or may mga designated Dropboxes man kita sa palibot sa probinsya sa Iloilo sa mga tawag sigiri sa mga R. Florete Pawn Shop branches, may ara man kita dira. Sa aton sinikaron iya nga mga tag-palamati. Waswas na, kaya nga ton siniyang Grand Draw sa Mayo 25 na, Sabado ina nga adlaw. Anyway, dugangan ta mga dalkuan yung mga balita kag impormasyon sa aton siniparay nga pagpangalaga diri sa Bombo Horizon to pagkatapos ang Bombo Network News. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15 as the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura, may yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, mangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan ukon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Bust! Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa radyo Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, Mayo 15, taong 2024. At ngayon, sa ating mga headlines, mga politiko pagbabawalan ng makilahok sa pamigay ng ayuda sa ilalim niya ng ACA program ng Department of Social Welfare and Development. Samantala, mahigit 1.7 billion pesos naman na halaga ng emergency loans inilaan ng GSIS para sa mga miyembro na naapektuhan ng rabies at ng El Nino phenomenon. Ang civilian mission naman ay may naglayag na patungong Panatag Shoal.
Kauna-unahan naman na nuclear power plant sa Pilipinas maaari daw maitayo sa taong 2032 ayon sa Department of Energy. Ang mababang kapulungan naman ng Kongreso abay suportado ang inisyatibang magpapabuti sa dental health ng mga Pinoy. Sa international news naman, mga na-displaced na individual sa buong mundo umaabot na ng halos 76 milyon noong nakalipas na taon. Sa ating balitang pampalakasan, eto hong Knicks abay abanse na sa serye laban sa Pacers sa Game 5 ng Eastern Conference Second Round ng NBA. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, abay pagbabawalan na ang mga politiko na makikilahok sa aktwal na pamamahagi ng ayuda sa ilalim yan ng kontrobersyal na assistance program ng Department of Social Welfare and Development na ayuda sa kapos ang Kita Program o AKAP. Ito ang inanunsyo ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian kasabay ng paglagda at paglalathala ng implementing rules and regulation ng naturang programa noong buwan ng Abril. Paliwanag ng kalihim na labag ang naturang gawain sa kanilang protocol at hindi na papayagan ang Department of Social Welfare and Development Disbursement Officer sa pagkakasamay o pagsasakamay ng ayuda sa sinumang mga politiko. Ipinunto rin ng kalihim na layunin ng naturang pulisiya na maiwasang magkaroon ng impresyon na ang tulong pinansyal ay nanggagaling sa mga politiko, bagamat sa kaso ng lokal na opisyal, maaari nilang obserbahan ang pamahagi ng naturang ayuda. Matatandaan kasi na noong buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon, naging kontrobersyal ang naturang assistance program ng Department of Social Welfare and Development matapos akusahan ni Senator Amy Marcos ang ilang miyembro ng Kamara sa paggamit ng AKAP program sa pagkalap umano ng mga lagda para yan sa People's Initiative para amyendahan ang restrictive economic provision ng konstitusyon. Target naman ng ehensya na simula ng pagpapatupad ng naturang implementing rules and regulation sa pamahagi ng ayuda sa ilalim ng AKAP program bago matapos ang buwan ng Mayo. Sa ilalim ng programa, makatatanggap ang mga benepisyaryo ng kaukulang cash aid na pumapalo sa 1,000 hanggang 10,000 piso na subject pa rin yan sa magiging assessment ng ahensya, partikular ng kanilang mga social workers. Gayon din sa clown ng programa, ito hong rice subsidy, funeral at maging ang mga medical benefits. Samantala, pumalo na sa mahigit 1.7 billion pesos ang kabuang halaga ng emergency loans ang inilaan ng Government Service Insurance System para sa kanilang miyembro na apektado ngayon ng kaso ng rabies maging ng El Nino phenomenon. Ang naturang halaga nga ay inilabas para sa 13 lugar yan sa bansa na natukoy. Sa isang pahayag, sinabi ng state-run insurer na bawat kwalipikadong miyembro ng GSIS ay makakakuha ng 20,000 pesos na loan sa ilalim niya ng naturang programa. Kabilang sa mga lugar na pinaglalaanan ng pondo ay ang mga sumusunod: ang Catbalogan City sa Western Samar, ang Cordova, Naga City, Toledo City sa Cebu, Iloilo City, Buenavista sa May Guimaras, Bayawan City at Santa Catalina sa Negros Oriental, Antique, Basilan at Dato Piang sa Piang Sultan sa May Barong Gispuyan sa Maguindanao del Sur at sa Buenavista. Nanawagan naman ang GSIS sa mga kwalipikado na magtungo lamang sa kanilang pinakamalapit na opisina para po makapag-avail ng naturang emergency loan. Oras 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating may init na balita sa oras na ito, naglayag na ang civilian convoy mula Zambales kaninang umaga patungo dyan sa may bahagi ng Panatag Shoal sa West Philippine Sea. Ineskorta naman ng Philippine Coast Guard ang naturang convoy na binubuo ng 100 bangka. Ayon sa organizer ng civilian mission na Atinito Coalition, maglalagay sila ng symbolic markers o itong mga boya sa loob ng exclusive economic zone ng bansa.
Kalakip nito ang paghahatid ng mga essential supplies kagaya ng langis para yan sa mga mangingisdang Pilipino sa naturang lugar. Ang civilian mission ay itinuloy pa rin sa kabilayan ng mga ulat ng umano'y malaking puwersa ng mga Chinese vessels na bumubuo ng blocking formation sa may bahagi ng Panatag Shoal. Binigyan din ni atin ito co-convener at Akbayan President Rafaela David na isang legitimate exercise ng karapatan ng mamamayang Pilipino at sovereign rights ng bansa base sa international law ang mapayapang civilian mission na nakatakdang matapos yan sa Biyernes, Mayo 17 ng kasalukuyang taon. Inaasahan naman na posibleng maitayo daw ang kauna-unahang nuclear power plant sa Pilipinas sa darating po yan na taong 2032. Ayon kay Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, ito ay maisasakatuparan lamang kung makakapag-comply ang ating bansa sa mga kinakailangang requirements para rito. Layunin ng ahensya na makamit ito upang matugunan ang kakulangan sa supply ng kuryente sa ilang mga lugar kasabay na rin ang patuloy na pagtaas ng demand nito. Bukod nga dito ay lubos din anyang tumataas ang singil ng kuryente, kung kaya't makakatulong ito para sa mga consumer. Sa ngayon, patuloy ang pag-aasikaso at pagsasaayos ng ahensya ng mga kaukulang requirements na ibinigay ng International Atomic Energy Agency. Sa karagdagan pang mga balita, aminado ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na posibleng matagalan pa bago nga tuluyang matunton at matukoy etuhong mga salarin sa likod huyan ng deepfake video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang inihayag ni Philippine National Police Anti-Cybercrime Group Cyber Response Unit Chief Police Colonel J. Guillermo kasunod dyan ng pagsampa ng reklamo ng kapisanan ng mga social media broadcaster ng Pilipinas sa kanilang tanggapan laban yan sa 4 na mga social media influencers at social media pages kahapon hinggil yan sa nasabing usapin. Aniya, mabusisi nilang pinag-aaralan ngayon ang naturang kaso kung saan natukoy na rin nila ang IP address na ginamit o pinagmula ng naturang deepfake video ng laban nga sa Pangulong Marcos. Ngunit gayon pa man, ay nilinaw rin ni Guillermo na posibleng abutin pa ng buwan ang pagtugis sa mga salarin sa likod yan ng nasabing cybercrime. Bagamat natukoy na kasi aniya ang IP address nito ng nasabing video, ay nanatiling malaking hamon pa rin para sa kanila ang pagtukoy sa mga individual na nasa likod nito na gumamit nga ng naturang mga IP address. Posible kasi aniyang gumagamit ito ng isang proxy server o itong di kaya'y virtual private network na siyang ginagamit din sa ibang bansa. Samantala sa ngayon ay nailahad naman ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa grupong nagsampa ng reklamo ang mga kakailanganing requirements para sa paghahain pa ng kaukulang kaso laban sa mga matutukoy na nasa likod ng nasabing krimen. Sakali naman na matunton na mga ito ay maharap ang mga ito sa kasong paglabag sa Article 154 ng Revised Penal Code in relation to Cybercrime Prevention Act of 2012. Samantala, kumpiyansa naman ng Department of Energy na magiging sapat pa rin ang supply ng kuryente sa ating bansa sa susunod na taon, kung saan ay gagawin ang 2025 midterm elections. Ginawa ng ahensya ang naturang pahayag sa naging pagdinig nga ng Senate Committee on Energy. Dito ay natanong ni Committee Chairman Senator Raffy Tulfo ang mga kinatawan ng ahensya kung walang magiging power interruption sa susunod na taon. Tugon naman ng Energy Undersecretary na si Rowena Guevara na may mga nakalatag daw na mga planta at inasahan na abot ito sa 4,000 na megawatts sa magiging supply nito. Nakalaan rin ang nasa 2,000 conventional power supply at mahigit 1,900 na renewable sources. Bantay sarado din niya ng ahensya ang mga planta na nakatakdang pumasok sa bansa ngayong 2024.
Samantala, tiniyak ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang buong suporta ng Kamara sa mga inisyatiba na naglalayong itaguyod nga etong edukasyon na pangkalusugan at mapalawak pang akses upang mapangalagaan ang ngipin ng bawat Pilipino. Ito ang mensahe ni Speaker Romualdez sa ika-115 convention ng Philippine Dental Association na ginanap dyan sa may SMX Convention Center dyan sa may isang malaking mall sa Pasay City. Sinabi ni Speaker Romualdez na kabilang din sa isinasaalang-alang ng Kamara itong panukalang batas na magbibigay naman ng libreng medical at dental services, partikular na sa mga mahihirap na batang Pilipino. Binigyan diin ng mambabatas na ang kalusugan ng ngipin ay mahalaga, ngunit kalimitan ay napapabaya ang aspeto ng pangkabuang kalusugan ng isang Pilipino na nakaapekto naman sa paraan ng pagkain, pagsasalita at pakikisalamuha sa kapwa. Dagdag pa ni Speaker Romualdez na ayon sa mambabatas nga ay napakaraming mga Pilipino ang nagdurusa dito naman sa pananakit ng ngipin na maaari namang maiwasan sa tamang paraan. At batay nga sa datos, sinabi ng leader ng Kamara na 7 sa bawat 10 Pilipino ang may sira ang kanilang ngipin. Ngunit kung saan ayon din sa ulat ng World Health Organization noong 2020, katumbas ng $825 milyong ang nasayang na pagkakataon ng Pilipinas sa hiyan ng 5 nangungunang sakit sa bibig. Sinabi pa ng mambabatas na upang matugunan ito, mayroong mga hakbang na ginagawa ang pamahalaan, gaya ng pagsasama ng Dental Health sa Republic Act 11223 o itong Universal Healthcare Act bilang pangunahing serbisyong pangkalusugan na matatanggap ng bawat Pilipino. Gayon din aniya, ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o itong TRAIN Law ay nagpapatupad ng mas mataas na buwis sa mga matatamis na inumin upang mabawasan ang pagkonsumo sa mga ito at maiwasan nga itong karaniwang mga sakit sa bibig. Inaanyayahan rin ni Speaker ang lahat ng stakeholders na magkaisa at sama-samang isulong ang kampanya na ikayatin nga ang publiko na regular na magpakonsulta, itaguyod ang pagpili ng masustansyang pagkain at bigyan ng kamalayan kaugnay sa benepisyong saklaw ng kanilang healthcare coverage. Sa karagdagan pang mga balita, pinag-aaralan na ng komite ni Senator Risa Ontiveros ang Certificate of Candidacy at Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Isinumite ito ng Commission on Elections sa Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, bati na rin sa kahilingan ni Senator Ontiveros na diskumpiyado sa tunay na pagkatao o pagkakakilanlan ng alkalde na umano'y may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa kanyang Certificate of Candidacy na inihain noong taong 2021, idineklara ni Guo na siya ay isang Filipino citizen. Nakasaad din na ipinanganak ang alkalde sa Tarlac noong 35 years and 2 months siya na nanirahan sa bansa at ang 18 years and 2 months nito ay nanirahan naman sa may bayan ng Bamban, kung saan ayon kay Senator Ontiveros ay bigla lang daw sumulpot ang mayora. Idineklara naman ni Guo sa kanyang SOSE na gumastos siya ng 134,693 pesos sa kanyang kampanya noong halalan para sa pagkaalkalde noong 2022. Wala naman itong idineklara na kontribusyon na in-kind or cash at tumakbo rin bilang independent candidate. Na magugunita nga na hiningi ng senadora ang SOSE at ang Certificate of Candidacy at pati na rin ang SALE ni Guo dahil wala siyang nahanap na official school at hospital records nito. At ang tanging natunton ay ang 17 years old na si Guo noong irehistro ang kanyang kapanganakan. Inihayag din ng mambabatas na sa birth certificate ni Guo nakadeklarang Pinoy ang ama nito, pero Chinese national ang nakadeklara sa mga business records nito. Question din ng senadora kung Chinese ba si Guo at kung itinanim siya ng China sa gobyerno ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Kastar Nation, kumuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito
itoong katwiran ng Department of Energy na dahil sa mataas na heat index dulot ng El Nino kaya pumapalya itong mga planta abay tinabla ni Senador Escudero. Ang buong detalye tinutukan ni Bombo JC Galvez. Tinabla ni Senador Chis Escudero ang naging katwiran ng Department of Energy na dahil sa mataas na heat index at temperatura dulot ng El Nino kaya pumapalya at nagkakaroon ng unplanned shutdown ang mga planta. Sa ikinasang pagdinig ng Senate Committee on Energy, sinabi ni Department of Energy Undersecretary Rowena Guevara na dahil sa mainit na panahon kaya apektado ang mga power plant operations na nagiging sanhiyan ng blackout o brownout sa ilang mga lalawigan. Git ni Escudero na hydro lamang ang dapat na apektado ng matinding tag-init at hindi kasama rito ang coal, wind, higit ang solar energy na sa init ng araw kumukuha ng enerhiya. Naglabas din ng data si Escudero kung saan inilatag nito sa pagdinig na hindi ang init ng panahon ang may kasalanan sa mga nagaganap na shutdown ng planta. Punto ng Senador, mula 2020 hanggang 2023, pumalo sa mahigit 11,900 ang unplanned outages. Ibig sabihin, bigla't hindi naabisuhan ng Department of Energy ang Systems Operator at Energy Regulatory Commission sa gagawing maintenance shutdown ng mga planta. Malayo ito sa halos 700 na planado at scheduled maintenance shutdown sa kaparehong period. Bukod dito, tinukoy din ni Escudero ang taong 2020 kung saan hindi pa naman malalang init kumpara sa ngayon, ngunit umabot sa 2,801 ang unplanned outages kung ikukumpara sa 93 na planned outages. Git pa nito na mula pa noong 2020 ay 10% lamang ang planned shutdown habang 90% ang unplanned shutdown o maintenance ng mga power plants. Kaya noon pamanaan niya ay sadyang madalas na ang problema sa supply ng kuryente. That this is a very strange weather that we're having, that the temperature index, the heat index was really very high. And it has affected many of the plants' operations. I'm sorry, Mama. It should only affect hydro dahil walang tubig. Why all the rest? Yes, Why sir. will it affect coal? Why will it affect wind? Why will it affect solar? In fact, it should be better for solar. So you're just Yes, talking sir. of hydro, ma'am. Sir, for solar, for example, scientific papers have already shown that if the temperature is more than the normal operating temperature, the efficiency of solar panels actually go down. Meron po tayo mga scientific, and we can send you copies of these papers. Ma'am, And don't then send po- it to me. Read it yourself because you're still pushing for solar and other renewables. In fact, the dependable capacity of solar is only at 25% and you still need baseload to hold that energy into the grid. Correct me if I'm wrong, you need 0.2 of every 1 megawatt of solar to bring into the grid of baseload. So, no need to furnish the committee, ma'am. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Umabot sa pinakamataas na record na 79 o 75.9 million ang bilang ng mga internally displaced people sa buong mundo. Ito ay ang mga taong umalis sa kanilang mga tahanan dulot na rin ng gyera, kalamidad at iba pang kaguluhan, ngunit nananatili pa rin sa kanilang bansa. Ayon nga sa Internal Displacement Monitoring Center, 7.7 milyong katao ang na-displace ng dahil sa kalamidad at 68.3 million naman ang dahil sa kaguluhan at karahasan, kabilang na dyan ang gyerang nararanasan sa Sudan at Gaza. Ito ay mas mataas sa naitala noong 2022 na nasa 71.1 million. Ayon din sa organisasyon, tumaas ng 50% ang bilang ng internally displaced people sa nakalipas na 5 taon. Doon lamang sa Gaza Strip ay 1.7 million na mga Palestino na ang internally displaced sa katapusan ng 2023 matapos nga ang pag-atake ng Israeli Defense Forces. Bombo Sports News. Abay, nakahulagpos ang New York Knicks sa tablang serye ng Eastern Conference matapos ang kanilang Game 5 kanina laban yan sa Indiana Pacers. Nagtapos ito sa score na 121-91. Dahil dito, isang panalo lamang ang kailangan nilang magawa para magpasok sa finals na magiging kauna-unahan mula 1999 hanggang 2000 season. Kumamada na sa laban si Jalen Brunson
ng kabuang 44 points para yan sa New York Knicks. Nasa 28 sa mga ito ay naipasok sa first half at may 7 assist, habang nag-ambag naman si Josh Hart ng 18 points at 11 rebounds. Samantala, ito namang si Tyrese Haliburton ay nanamlay sa 13 points at 5 assists lamang para yan sa Indiana Pacers. Pero umaasa ang kanilang panig na makakagawa pa ng paraan ng Pacers para mapanatiling buhay ang laban nila sa Eastern Conference ng NBA. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, pinuri ni One Rider Party List Representative Rog Gutierrez ang Philippine Coast Guard dahil sa maagap nitong aksyon para mapigilan ang illegal na reclamation ng China sa Escoda Shoal. Binueltahan din ng mambabatas ang China na kilala sa paggawa ng mga peking produkto na ngayon naman ay gumagawa nitong mga artificial na island. Git pa ng mambabatas, ang Escoda Shoal ay malinaw na nasa loob ng teritoryo ng bansa. Pinuna din ito ang napaulat na pagpapadala ng fleet blockade ng China sa Panatag Shoal para harangin ang Peace and Solidarity Regatta ng atin ito coalition. Samantala, umapila naman ang mga miyembro ng mababang kapulungan ng Kongreso na itigil na ang ginagawang investigasyon ng Senado sa umano'y PIDEA leaks dahil pagsasayang lamang umano ito ng oras at pondo ng bayan. Sinabi ni House Deputy Majority Leader at Iloilo 1st District Representative Janet Garin na dapat na isaalang-alang kung ano ang tinatahak na direksyon at benepisyo ng umano'y na-leak na dokumento ng PIDEA na nagsasangkot kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa paggamit daw ng iligal na droga, lalo na at pondo ng bayan ang ginagastos sa pagdinig. Hinimok din ng mambabatas ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa na balikan at muling suriin ang mga hawak nitong ebidensya. Sinabi pa ni Garin na dapat ay pangalagaan ang kapakanan ng publiko na maaaring magdulot ng kalituhan at magresulta din ng kawalan ng katatagan ng bansa. Pinapaalalahanan din ng mambabata si De La Rosa na maging maingat sa investigasyon lalo't kilalang mga tao ang isinasangkot na nakakuha daw ng interes ng publiko. Paalala pa ni Garcia o ni Garin ang responsibilidad na kaakibat ng legislative power na kapag pinanatili ang investigasyon na walang pagsasaalang-alang sa mga itinakdang pamantayan ay magdudulot lamang ng hindi magandang halimbawa. Sinabi naman ni Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Keith Flores na kinakailangan ang higit na pag-iingat upang hindi makapinsala ng reputasyon ng mga inaakusahan ang mga walang basihang aligasyon. Inihalimbawa din nito ang mga individual na gumagawa ng kasinungalingan para lamang magpapansin. Kaya mayroong mga manunood na nagsasabi na nagmumukhang circus na ang pagdinig ng komite. Nang tanungin naman kaugnay sa direksyon at layunin ng investigasyon, ay iginiit ni Flores na dapat daw iwasan ang circus-like atmosphere at tiyakin na ang pagdinig ay nagsisilbi sa isang makabuluhang layunin. Binigyang diin pa ng mambabatas na kailangan na maging maingat sa pagpili ng mga testigo at paghimok sa komite na iwasan ding mag-imbita ng mga individual na may hindi kapanipaniwalang impormasyon at ang pagsasagawa din ng verifikasyon sa sinasabi ng mga humaharap sa naturang pagdinig. Sa panig naman ni Bataan 1st District Representative Geraldine Ruman, ipinaalala nito kay De La Rosa na mag-ingat sa pagsasagawa ng investigasyon. Question din nito ang tunay na intensyon ng ginagawang pagdinig, lalo na kung ito ay naganap sa nakalipas ng administrasyon. Hinimok din ng mambabata si De La Rosa na ibaling na lamang ang kanyang pagsisikap sa mas mahalaga pang usapin sa ating bansa. Nananawagan din ito sa pagpapatuon ng pansin sa paglutas ng mga isyu na kinakaharap ngayon ng Pilipinas. Samantala, pinuri naman ni Speaker Ferdinand Romualdez ang pag-usad naman ng panukala na mag-amyenda sa Rice Tarification Law na naglalayong tiyakin na sapat ang supply ng bigas sa bansa at abot kaya ang magiging presyo nito. Sa sesyon ng plenaryo nitong Martes, inaprubahan ng mababang kapulungan ng Kongreso ang House Bill 10381 sa pamamagitan niya ng voice voting.
Target ng Kamara na aprubahan ang panukala sa ikatlo at huling pagbasa bago ang adjournment sa susunod na linggo. Sa ilalim ng panukala ay palalakasin ang National Food Authority at bibigyan ito ng kakayahan na mag-angkat ng bigas sa mga emergency situation para matiyak na sapat ang supply at mapahupa ang presyo nito sa merkado. Nananawagan naman ang ilang kongresista sa Senado na bilisan din ang pagpasa ng naturang panukala. Nauna nito ay nagpahayag ng kahandaan si Pangulong Marcos Jr. na sertipikahan ang panukala upang mabilis itong maipasa ng Kongreso. Hinimok naman ng Department of Justice ang civil society groups na makipagtulungan sa gobyerno para tugunan ang issue ng red tagging at labeling sa bansa. Binigyan din rin ng ahensya na seryoso ang Administrasyong Marcos sa pangako nitong naisulong at protektahan ang karapatang pantao ng bawat Pilipino. Ayon nga kay Justice Undersecretary Raul Vasquez, ang Administrasyong Marcos ay nagsusumikap upang matugunan ang mga issue sa karapatang pantao sa ating bansa. Naanya ay maliwanag sa pagbuo ng Special Committee on Human Rights Coordination kamakailan lamang na binuo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nauna na ang sinabi ng Civil Society and Human Rights Group na habang ang desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng red tag na aktivistang si Segfrid Diduro ay isa daw welcome development. Partikular na rito ang naging desisyon ng mga mahistrado na nagsasabing ang red tagging, paninira, paglabel at guilt by association ay tunay daw na bumubuo ng karapatang pantao, kalayaan at seguridad nito. Sinabi din ni Vasquez na ang utos ng Pangulo na lumikha daw ng isang espesyal na komite na mag-uutos sa mga pangunahing ahensya ng gobyerno katulad na lamang Department of Justice, Department of Foreign Affairs at Department of Interior and Local Government na palakasin at itaguyod ang karapatang pantao at tiyakin din ang isang nakatuong epektibo at rationalized na pagtataguyod at proteksyon ng bawat karapatang pantao. Kumawa tayo muli ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Philippine Navy abay nag-deploy rin ng mga barko para tiyakin nga itong seguridad ng civilian mission ng atin ito coalition dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan mula sa pag-uulat ni Bombo Marlene Padierno. Nag-deploy din ng Navy upang bantayan ang isinagawang civilian mission ng atin ito coalition sa bahagi ng Bawdim sa Luksho sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, bagay ito ng kanilang pagpiyak sa seguridad na naturang civilian mission na nahalaga naman na sa may kasandang individual bilang mga volunteers. Tumanggiman o bibigay ang mga karagdagang detalye tiniyak naman ni Commodore Trinidad na tutatugan nila ang nasa aktibidad para na rin sa kaligtasan ng mga kababayan natin na kabilang sa mga pumalaot. Kaugnay tayo may din na nakipag-ugnayan ng Armed Forces of the Philippines sa Philippine Coast Guard at maging sa mga organizers ng naturang civil society group ukol dito. Kasabi nito mga kabombo, pinuri rin ang opisyal ang organizers ng atin ito coalition sapagkat ang kanilang aniyang mga hampang ay nagkapakita lamang ng whole of nation approach hinggil sa nasabing issue sa West Philippine Sea, bagay na dapat aniyang irespeto ng China. I would like to commend atin ito organizers. This is civil society showing that they understand the issue. It is not only a government approach but a whole of nation approach. China should respect civil society in exercising Philippine rights. The Coast Guard is in close contact with them for safety of life at sea issues. Without giving details on the distances, yes, and presence, but without, I don't want to give the details of how close. Kung maalala una ng inyayag ng atin ito coalition na bukod sa pamahagi ng mga donasyon sa mga mga isda sa bawat sabdem sa Lukshola, ay brown na rin ito maglagay ng mga boya sa lugar na markado ng mga katagang West Philippine Sea atin ito. Ay naman sa nasabing grupo, ang hakbang na ito ay kanilang pamaraan para sa pagkapakita ng kanilang karapatan na tumulong sa kapwa Pilipinos sa sarili nating karagatan. Anya na sakali magkaroon man ng anumang uri ng pangharas mula sa China, ay may mga naghanda naman anya sila mga precautionary measures ukol dito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. Samantala, sa mga karagdagan pang balita, nananawagan ngayon ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa lahat ng mga diocese sa bansa na makilahok sa obserbasyon ng International Day of Conscience sa darating na Hunyo 16. Ayon kay CBCP President Pablo Virgilio David, na naglabas na sila ng circular ukol sa nasabing usapin, kung saan opisyal na kinilala ni Pope Francis ang nasabing araw. Nagbunsod nga ang nasabing obserbasyon mula yan sa naging desisyon ni Portuguese diplomat Aristides de Sousa Mendes na tulungan niya ang mga Hudyo at persecuted individuals sa Nazi-occupied na France. Noong Hunyo 17 nga ng taong 1940 ay binigyan ni Mendes ang mga ito ng visa para makalabas sa bansa. Dagdag pa ni David na dapat na magkaisa ang lahat ng mga mananampalataya dahil ito ay mahalagang pagkakataon ng moral at spiritual journey. Ipinatapon naman ni Pope Francis ang obserbasyon ngayong taon sa banta ng nuclear weapons. Kada taon ay kinikilala nga ng United Nations ang International Day of Conscience sa Abril 5. Pero ngayong taon ay sa Hunyo 16 na ito, habang sa susunod na taon ay sa linggo naman na malapit sa Abril 3 at 5. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, sa lagay pa rin ng ating panahon, abay makararanas ang ilang parte ng Hilagang Luzon ng maulang panahon, dalayan ng shear line ayon yan sa inilabas na datos ng State Weather Bureau. Kabilang dito ang mga rehiyon ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at probinsya ng Aurora. Habang malinsang ang panahon naman, sa pangkalahatan ang mararanasan sa nalalabing bahagi ng Pilipinas na may posibilidad ng isolated thunderstorm mula hapon hanggang gabi dahil yan sa pag-iral nga nitong easterly winds. Paliwanag naman ni weather specialist Obet Badrina, magdadala pa rin ang easterlies ng medyo mainit na tanghali sa ating bansa, habang mas malaking tsansa na pulupulong pagkidlat at pagkulog bandang hapon hanggang sa gabi na kadalasang tumatagal ng 1 hanggang 2 oras. Samantala, walang low pressure area ang na-monitor sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, at mababa naman ang tsansa na magkaroon ng may mamuong bagyo dito ngayong weekend. Bombo International News. Sinabi ni US President Joe Biden na magpapadala ito ng isang bagong package ng higit $1 billion na halaga ng armas at bala sa Israel. Ayon na rin yan sa kumpirmasyon ng congressional aides. Ito ang unang pagpapadala ng mga armas sa Israel na inanunsyo ng administrasyon ng Amerika. Mula nang itigil nito ang isa pang armas na paglilipat na binubuo yan ng 3,500 na bomba noong simula ng buwan. Sinabi nga ng administrasyon na itinigil nito ang naunang arm transfer para pigilan ng Israel na gamitin ng mga bomba sa lumalaki pang pag-atake nito o lumalawak na pag-atake nito sa southern Gaza City ng Rafah. Sinabi pa ng mga aide ng US Congress na ang package na ipinapadala ay kinabibilangan yan ng $700 million para sa mga bala ng tangke, $500 million para sa mga tactical vehicles at $60 million para sa mga mortar rounds. Wala namang agad na indikasyon kung kailan ipapadala ang naturang mga armas sa Israel. Samantala, ang House Republicans naman ay nagbabalak ngayong linggo na isulong ang isang panukalang batas para ipatupad ang paghahatid ng mga offensive weaponry para sa Israel. Pag-abandona sa pinakamalapit na kaalyado ng Estados Unidos sa gitnang silangan.
Sinabi pa ng White House nitong nakalipas na araw na ibabasura ni US President Joe Biden ang panukalang batas kung ito daw ay maipasa sa Kongreso. Ang panukalang batas nga ay halos walang tsansa sa Democratic-controlled Senate. Hati rin ang opinyon ng mga House Democrats sa issue at humigit kumulang 2 dosena daw ng mga mambabatas ang sumang-ayon sa isang letter kay Biden na nagsasabing sila ay lubos na nababahala sa mensahe na ipinadala kaugnay sa pagpapatigil ng pagpapadala ng mga armas sa Israel. Bukod pa sa nakasulat na banta ng veto, ay nakikipag-ugnayan na rin ang White House sa iba't iba pang mga mambabatas at congressional aid tungkol yan sa batas, ayon na rin sa isang administration official. Samantala, balik tayo sa mga balita dito sa loob ng ating bansa. Pinulong ho ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez nitong Martes ang mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng gobyerno upang makapaghandaan itong bantang ng pagbaha bunsod dyan ng nagbabadyang La Nina upang maiwasan na rin na mayroong masawi at mapinsalang mga ari-arian. Matapos ang pagpupulong, sinabi ng mambabatas sa susuportahan ng Kamara de Representantes ang mga hakbang na gagawin ng mga ahensya upang mapaghandaan itong nakaambang La Nina. Ipinatawag din ng mababatas ang mga ahensya kasunod ng sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gumawa ng mga hakbang upang mapangalagaan ang mga komunidad at mapanatiling ligtas ang mga residente sa pagbaha. Dumalo sa pagpupulong sina Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunoan, Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr. at Department of Environment Secretary Maria Yulo Loizaga at maging ang Metro Manila Development Authority General Manager Procopio Lipana at tumalo rin si Department of Interior and Local Government Undersecretary Lord Villanueva. Binigyan din ni Speaker Romualdez ang kahalagahan na mapaghandaan itong La Nina matapos sabihin ni Secretary Solidum na maaaring kapusin na sa oras para mapaghandaan ang pagpasok ng mga bagyo ngayong papatapos na ang El Nino. Umaapila rin si Romualdez sa publiko na makipagtulungan sa otoridad at panatiling malinis ang mga daluyan ng tubig. Umaapila rin ang mababatas sa mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng mga anti-flood measures kasama na ang tamang pagtatapon ng basura. Punto ng mababatas ang epekto ng baha sa mga maliliit na negosyo na makaka-apekto naman sa supply chain na mayroon ding epekto sa ekonomiya ng ating bansa. Samantala, kumuha naman tayo ng pag-uulat. Ang Department of Agriculture hinihimok ngayon ang mga mambabatas na suportahan ang pagpapalawig ng Rice Fund. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Kelly Cordero. Nananawagan ng kalihim ng Department of Agriculture na si Francisco Tio Laurel Jr. sa mga mambabatas na suportahan ang pagpapalawig ng Rice Competitiveness Enhancement Fund, isa sa mga component ng Rice Tarification Law na kasalukuyang sinusuri para sa posibleng mga pag-amyenda na naglalaan ng karagdagang pondo para sa mga inisyatibo ng pamahalaan na mapabuti ang kabuhayan ng mga magsasaka sa Pilipinas. Sa ulat ng kalihim ng Department of Agriculture sa Congressional Oversight Committee on Agricultural and Fisheries Modernization na pinamumunuan ni Senator Cynthia Villar, sinabi ni Laurel na ang RCEF o Rice Fund na mawawala na ng bisa sa susunod na taon ay isang dynamic economic strategy na nagpapahintulot sa pamahalaan na gamitin ang taripa mula sa mga imported na bigas para mapabuti ang produksyon at kita ng mga magsasaka. Ani Laurel, ang Rice Fund ay naglalaan ng malaking daloy ng kita para sa pamahalaan para ponduhan ang mahalagang proyektong naglalayon na mapabuti ang kakayahan ng sektor ng bigas sa Pilipinas. Nauna ng hiniling ng kalihim na palawigin pa ang RCEF hanggang sa taong 2030 at magkaroon ng mga pagbabago sa alokasyon ng pondo para sa pagpapabuti ng epektibidad nito. Ang Rice Fund ay naglalaan ng 10 billion pesos bawat taon para sa pamamahagi ng mga kagamitan sa bukid at binhi na may sobrang koleksyon ng taripa na ipinamamahagi naman sa mga magsasaka bilang tulong pinansyal. Sinabi pa ni Tio Laurel na mahigit sa 1 milyong magsasaka na ng bigas sa Pilipinas ang nakinabang mula sa Rice Fund mula ng ipatupad ito noong taong 2019. Samantala, sa ibang balita naman, tiniyak ng National Irrigation Administration na pagdating ng buwan ng Agosto, makakapagbenta na ng 29 pesos per kilo ng bigas. Ayon kay National Irrigation Administration Administrator Eduardo Guillen, sa tulong ng contract farming ng NIA, nasa 100 milyong kilo ng bigas ang inaasahang maibibenta nila sa mga kadiwa store.
Sa ilalim kasi ng naturang programa, namimigay sila ng libreng makinarya at binhi sa mga magsasaka para mapamura ang production cost ng mga ito. Bibilhin nila ang mga ani at sa kanila ito ibebenta sa murang halaga. Ito po ay mabibili po nila sa mga kadiwa po ng ating Pangulo. Dito sa Metro Manila, meron din po at saka sa mga kadiwa centers po natin. Nandun po yung ating 29 pesos po na bigas po. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Ang LTFRB naman inanunsyo na tapos na ang ibinigay nila na grace period at simula bukas ay huhuliin na ang hindi po nakiisa sa Public Utility Vehicle Modernization Program Consolidation. Kaugnayan, may nagkalapang report si Bombo Joanna Martinez. Inanunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na tapos na ang ibinigay nilang grace period o palugit para sa mga jeepney driver at operator na hindi nakibahagi at hindi nagpa-consolidate ng kanilang mga prangkisa. Ito ay kaugnay pa rin sa Public Utility Vehicle Modernization Program na inilulunsad at ipinatutupad ng gobyerno na may layuning mapabuti ang kalidad at seguridad ng mga pampublikong sasakyan dito sa ating bansa. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Attorney Chafilo Guadis III, huhulihin na nila ang mga jeepney driver na magpupumilit pa rin bumiyahe at makatatanggap umano ito ng kaukulang suspension at penalty. Tapos na rin po yung binigay natin palugit para sa kanila para huwag na pong magbiyahe. Since wala na po silang prangkisa and then pag nagbiyahe pa sila sa daan, considered po silang illegal or colorum. Pwede hong ma-flag down yung driver ng 10,000 pesos. Yung driver is 1 year po ang suspension niya. Yung sasakyan po 50,000 ho ang penalty plus 30 days na pagka-impound po. Siniguro naman ni Guadis na walang magiging epekto sa mga pasahero ang isasagawang panghuhuli bukas at tiniyak niyang may masasakyan pa rin ng mga ito lalo na sa mga apektadong ruta dahil hindi naman daw mapipilay ang transportasyon sa ating bansa. Inilahad din niya na simula noong May 2 ng taong kasalukuyan ay gumawa na rin sila ng aksyon at pinadala ng lahat ng hindi nakiisang magpa-consolidate ng show cause order. Samantala, handa din daw ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa isasagawang panghuhuli dahil madali lang aniyang matukoy at mamonitor ng kanilang ahensya ang mga jeep na consolidated at maging ang hindi nakiisa at walang prangkisa. Sa ngayon, inire-require nila ang mga babiyahe bukas na ilagay sa dashboard at windshield ng kanilang mga sasakyan ang first part ng kanilang papeles upang mapatunayan na hindi sila colorum. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras 17 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito, mga kabombo at Kastar Nation, kumuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ang paghahanda naman ng Philippine Military Academy sa pagtatapos ng PMA Bagong Sinag Class of 2024 Cadets ngayong Sabado abay puspusa na. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Puspusan na ang paghahanda ng Philippine Military Academy sa nalalapit na pagtatapos ng Philippine Military Academy Bagong Sinag Class of 2024 Cadets sa Fort Gregorio del Pilar, Baguio City sa Sabado, Mayo 18. Sa panayam ng Bombo Radio kay Major Maria Charito Dulay, Chief of Public Affairs Office ng Philippine Military Academy, sinabi niya na nakikipag-ugnayan sila sa Office of the President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa nasabing commencement exercise. Sinabi pa niya na inaasahan ang pagdalo ng iba pang mga matataas na opisyal ng Pilipinas sa Sabado, habang ang ilan sa mga magulang ng mga kadete ay inaasahan ang maagang pagdating sa lungsod, lalo na ang mga
mga nagmula sa Visayas at Mindanao. Ang Philippine Military Academy bagong sinag class of 2024 ay binubuo ng 278 na kadete, kabilang na ang 224 na lalaki at 54 na babae na magtatapos ngayong taon. Sa nasabing bilang, 144 ang sasali sa Philippine Army, 62 sa Philippine Air Force at 72 naman sa Philippine Navy. Bukod pa rito, bukas ay magaganap ang Cadet Corps Armed Forces of the Philippines Sports Achievement Awarding Ceremony and Athletic Show at Ring Hop habang isasagawa ang awarding ceremony for outstanding cadets and Cadet Corps Armed Forces of the Philippines Unit sa Mayo 17. Samantala, nagsimula na ang online application para sa mga gustong magiging miyembro ng Philippine Military Academy Class of 2029 noong Mayo 1 habang ito ay magtatapos sa buwan ng Agosto 1 ngayong taon. Hinihikayat naman ng nasabing opisyal ang lahat ng interesadong maging bahagi ng Philippine Military Academy na mag-enroll ang mga ito. Gusto po na mag-walk-in o kaya magpadala sa email or sa mail ng kanilang mga application ay pwede naman po. Pero ang maganda po sa online application ay hindi na po tayo maaabala na pumunta dito sa PMA para lang magsumite ng mga application forms. So, mas ine-encourage po namin talaga na sa online application po sila mag-submit ng kanilang mga documents. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, Department of Education naman nagsagawa na ng investigasyon hinggil sa grade 10 student doon sa Iloilo na nagpakamatay matapos na bigyan ng bagsak na grado ng kaniyang guro. Alamin natin ang kabuoang detalye ng balitang yan sa pag-uulat pa ng Bombo Radio Iloilo. Nagsagawa na ng psychosocial intervention ang Child Protection Committee ng Department of Education sa pamilya at makakilala ng lalaking grade 10 student sa Maasin, Iloilo na nagpakamatay dahil sa bagsak na grado ni ibinigay ng kanyang guro. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Lionel Salvilla, spokesperson ng Schools Division of Iloilo, sinabi nito na pinuntahan nila ang pamilya ng nasabing estudyante. Ayon kay Salvilla, mismo ang Central Office ang nag-utos na magsagawa ng investigasyon sa pangyayari. Nagpaabot rin ang ahensya ng pakikiramay sa pamilya ng nasabing estudyante na pag-alaman na nakita ng ama ang anak na nakabigti sa isang puno di kalayuan sa kanilang bahay. Nahalongkat naman ang ina ang suicide note ng kanyang anak. Lumabas na sumama ang loob nito dahil sa binigay sa kanyang grade na 64, 69 at 66 ng guro nito sa edukasyong pangtahanan at pangkabuhayan. Nagtutumangis naman ang ina ng estudyante at nanawagan na panagutin ang guro sa sinapit ng kanyang anak. Implement without the support, without the help of both our internal and external stakeholders. So may mga programa kita sa mental health sa balay or even all other programs sa school. Parents are also involved in the implementation of the program. But everybody should be involved because education is everybody's concern. Dapat open to line of communication sa teachers na sa pamilya at sa mga learners natin. Si Mr. Lionel Salvilla para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Sanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Cagayan de Oro Water District abay pinutulan ng tubig dahil sa issue ng multi-million peso disputed payables nito. Ang buong detalye tinutukan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinutol na ng tuluyan ng Metro Pacific Water sa pamamagitan ng Cagayan de Oro Bulk Water Incorporated o CUBE ang pagsusupply tubig nito para sa mga konsumante ng Cagayan de Oro Water District na nakabase sa unang distrito ng syudad. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Metro Pac Water Senior Legal Counsel Attorney Roberto Rodrigo na masyado namanong hindi sila pinapansin o binabaliwala ng City Water District, partikular sa usaping milyong-milyong halaga ng collectibles. Kaya itinuloy nila ang pagputol ng tubig sa treatment facility
facility ng Rio Verde Water Consortium na nakabase sa Bukidnon. Sinabi ni Rodrigo na apektado na umano ang iba nila ng mga obligasyon, kaya ang pagpuputol ng tubig ang nakikita nila na solusyon upang tumino ang kaudi. Bagamat labis na inaalala ng kumpanya ang epekto nito sa water consumers, subalit wala naman silang ibang paraan upang umayos ang water district. Magagunitang unang naninindigan rin ang management at board of directors ng kaudi na wala silang dapat bayaran sa kubi dahil mali umano ang basihan ng parametrics computation at questionable rin ang laman ng 30-year bulk water contract. It was a decision between mutually between Rio Verde and Kubi for them to isolate us or single us out. Medyo nahirapan naman kami na parang tanggapin naman yun, medyo mabigat naman sa amin. When it comes to yung issue namin with the COWD, lahat ng efforts na pwede namin gawin, ginawa na namin since 2021. No? We delayed the implementation of the increase. We did not impose any penalties during the pandemic. Nag-delay po kami ng pagpuputol. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito namang rank 7 sa Philippine Nurses Licensure Examination na hindi niya inaasahang makapasok sa top notchers list. May buong detalye ang Bombo Radio Lawag. Hindi inaasahan ni Mr. Adrian Jude de la Cruz nagtapos sa Mariano Marcos State University at residente ng Barangay Poblacion 2 sa bayan ng Pagudpud dito sa lalawigan ng Ilocos Norte na naging rank 7 sa katatapos na Philippine Nurses Licensure Examination dahil sa nakuha niyang rating na 90.7%. Ayon kay De La Cruz, nais lamang niya na makapasa siya sa eksaminasyon, ngunit labis ang kanyang pagkabigla nang malaman niyang siya ay nakakuha ng mataas na rating sa eksaminasyon. Kaugnay nito, upang makapag-concentrate sa pagre-review ay nag-deactivate siya ng kanyang online account bago ang exam. Ngunit pagkatapos ng pagsusulit ay muli niya itong inactivate upang maantabayanan ang resulta ng eksaminasyon. Dagdag pa niya, marami siyang hinarap na hamon sa panahon ng kanyang on-the-job training sa ospital noong panahon ng COVID-19 pandemic. Isa sa naging karanasan niya bilang student nurse ay napektuhan sila ng pandemya na kung saan ay pagkatapos inalis ang mga protocols ay napayagan silang makapasok sa ospital bagamat may pangamba pa rin ng pagkahawa sa virus. Kinuwento ni De La Cruz na hindi ang kursong nursing ang kanyang nounang piniling pasukin kung saan ang kanyang unang pinagpilian ay ang kursong electronics engineering at pangalawa ay agricultural and biosystems engineering. Idinagdag niya na ang Panginoon at ang kanyang pamilya ang naging inspirasyon niya upang mag-aral ng mabuti at ang Diyos ang nagtulak sa kanya na ipagpatuloy ang pag-aaral at maging masipag. Sa kabilang dako, ang kanyang ama ay isang seaman at ang kanyang ina ay dating nurse at kung saan siya ang panganay sa 3 magkakapatid. Samantala, nagbigay ito ng payo para sa mga kukuha ng nursing at hindi pinalad na makapasa sa pagsusulit ni sa puso ang layunin ng nursing at magmalasakit sa ibang tao nang walang hinihinging kapalit dahil ang kapalit nito ay ang kasiyahan ng pagtulong. Para naman sa mga hindi nakapasa ay naniniwala siyang will ito ng Panginoon upang mag-improve at maging handa sila ulit sa susunod na pagkakataon. Sa ngayon, plano ni De La Cruz na mag-apply muna ng trabaho sa bansa. Hindi ko po talaga in-expect. In-expect ko po na papasa ako. May feeling po ako pagkatapos na papasa ako, pero yung mga hurdles na during the exam, hindi ko po in-expect na magiging 90.6 yung score ko po. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Lawag para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rom de Kimuyug para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Hindi bababa sa 61 katao ang naitala ng nasawi ngayong taon dahil yan sa heatwave doon sa Thailand. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang nakapanayam ang Star FM Iloilo.
Hindi bababa sa 61 katao na ang namatay mula sa heat stroke sa bansang Thailand simula nitong taong 2024 kumpara sa 37 bilang sa nakalipas na buong taong 2023. Dahil dito, nagudyok ang mga otoridad na maglabas ng mga babala patungkol sa nakakapasong mainit na panahon sa halos araw-araw na batayan. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Star International Correspondent John Mark Zaportiza, matagal na anyang nagbabala ang mga eksperto na ang pagbabago ng klima na dulot ng tao ay magbubunga ng mas madalas, mas mahaba at mas matinding heatwave. Karamihan sa mga biktima ay mga matatandang lalaki. Marami sa kanila ang mga construction at agricultural workers. Sanhi ng sobrang init na tansyang aabot sa 51 degrees Celsius. Galing ito sa 12 probinsya ng Thailand. Karamihan ito ay mga construction worker, mga magsasaka, mga kadalasang trabaho na nakabilad sa init ng araw. Hinihikayat ngayon ng gobyerno ng Thailand ang lahat ng mga construction firm na magbigay ng maayos na tubig at magbigay ng vitamina sa kanilang mga construction worker. Hinihikayat din ng gobyerno ang mga tao sa Thailand huwag masyado magbilad sa araw. Ito ang mga matatanda, mga bata, may mga hypertension. Huwag masyadong pumunta sa mga lugar na masyadong mainit. Binomonitor pa rin ng gobyerno ang mga kalagayan ng mga tao dito sa Thailand. Ang hindi pangkaraniwang heatwave ay tumama din sa iba pang mga bansa sa Timog at Timog Silangang Asya sa pagitan ng Abril at Mayo tulad ng Bangladesh, Myanmar, Cambodia, Vietnam at Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang ilang delegado ng 2024 Caraga Regional Skills and Academic Development abay ninakawan ng pera at mga cellphone sa loob ng kanilang mga billeting quarters sa Butuan City. May buong detalye ang Bombo Radyo Butuan. Patuloy pang inimbestigahan ng Butuan City Police Station No. 4 ang naganap na pagnanakaw sa ilang mga billeting quarters sa may Ampayon Central Elementary School nitong lungsod ng Butuan, sanhi ng pagkawala ng bag, cellphones at pera ng mga delegado ng 2024 Regional Skills and Academic Competition. Ayon sa amang si Novero Sindrehas na nag-escort sa kanyang anak na delegado ng Tandag City, nagising na lamang sila nang sumigaw na ang kanilang kasamahan sa quarter dahil nawala ang kanyang bag kung saan niya nilagay ang kanyang 3 cellphones at 10,000 pisong cash. Habang sila naman ang kanyang anak ay nawala ng isang cellphone na nilagyan nila ng 4,000 piso. Habang ilan naman sa kabilang quarter ay nawalan din ng cellphones at pera. Yung kasama ko nagsigaw na wala na daw yung bag niya, cellphone. Tapos pagtingin ko sa cellphone ko, pati sa anak ko wala na rin. Yun na, nagbulabog na. 2 cellphone ako sa anak ko. Mula rito sa Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Kevlinak nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kabombo at ka-Star Nation, bago po itong ating Orasyo Impirata, abay nais namin kayong imbitahan na maliban nga sa Bombo News Center, abay maaari rin po niyong matungayan. Ito namang ang ating mga programa, partikular na itong Bombo Network News sa pamamagitan ho ng ating Facebook Live at ang ating YouTube Live, maging dito ho sa ating mobile application, ang Bombo Radio Philippines. At i-download lamang po ninyo ito dyan sa Google Application Store o Google App Store para inyong para ho ay maging updated kayo sa mga balita na ganap sa loob at labas ng bansa. Samantala, maaari rin nating matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM station sa buong Pilipinas. At para sa karagdagang mga balita nga at mga mahalagang impormasyon, ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. At para ho sa ating mga kababayan na mga dyan ho sa Luzon, nariyan ang Bombo Radyo Kawayan, maging ang Bombo Radyo Baguio. Sa ating mga kababayang Pangasinense, nariyan ang Bombo Radyo Dagupan. At sa ating mga kababayang Bicolano, nariyan ang Bombo Radyo Legazpi. Siyempre, maaring nyo din pong tutukan mga kabombo Castor Nation ang Bombo Radio Tugigaraw dyan sa Cagayan Valley. Meron din po ang Ilocos Region, ang Bombo Radio Alawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang dyan naman po sa Bicol Region, maaring nyo pong tutukan ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, bago po tayo magtapos, samahan nyo po kami na manalangin ng Orasyo Impirata for obligatory prayer to request for rain.
God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon aton sini iya nga checkeron ang latest information direktamente sa banwa iya sang maasin Iloilo. Kung sa diin nangin kontrobersyal man ining pag-utas sang kaugalingon nga kabuhi sing isa ka estudyante, no? Matapos nga ang kabangdanan sang iya sining pag-utas sang iya sining kabuhi amo ang tuman ka nubo sini niya nga grado nga ginhatag sang iya sining iya nga maestra. Gintingwaan naton nga malabot diri ang talatapan or ang bulutuan, no? Kag mismo ang maestra pangati daw nagpamalibad ini sila nga maghatag sang statement, but ang Department of Education diri karon, Secretary si Vice President Sara Duterte nagpalabot sang iyaman sining pag-unong, no, sa kalisod sa nasambitan sining pamilya kag ang Municipal Social Welfare Development Office ang maghatag man sang ayuda para iya sa nasambit sining pamilya, no, sang sulti rito nga naghikog bangod sa tuman kanubo nga grado. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report, please come in. Nagpalabot sa simpatiya si Vice President Deputy Secretary Vice President Sara Duterte bobot sa sining pamilya, no, sang 15 anyos nga grade 10 students sang Siwalo National High School sa may banwa sang Maasin, Iloilo nga ginapayag nag-committer sang suicide matapos nga ginhatagan sang line of 6 nga grado sang iya sining maestra, no? So based diri sa pag-usisa naton na kayo naton diri mapatignutan ang Iloy sining nasambit nga biktima tawgon talan diri karon kay alias Marie, no? Bali apat gali sila ka magulutod bumutsamp ang ining biktima na tuon si katatlo ang kamagulangan 24 anyos, pangaduwa ining 15 anyos
and the rest may duwa pagali ini siya ka mga manghod nga tidra man sa ila sining papuloy-an. So nagpatulong kita sa lugar. Ako sa timing kay doon nakaplastar naman to ang bangkay sining nasambit nga biktima. Ulunhan lang ni sang sining eskwelahan Bobotsam, usually ang ginasakyan nila ta mga motor lang kay do pataklad pa ni do na pamtang pa ni sa nabukwid nga porsyon sa banwa sa Masin ang ila sining nga puloy ang kunhalin sa school siguro do mga more or less mga 2 kilometers. Medyo madugay-dugay lang kay mataklad ka pas bukid antes makalabot sa ila sini nga puloy-an na. So suno sa Iloy pasalamat sa anay bangod nga tira kapalabot man sa nga simpatiya ang opisina ni Vice President Sara Duterte kung sa naglaom ini siya nga mabuligan man sa ibabaw, especially sa opisina ni Vice President Sara Duterte kung ano man ang kinahanglanon nila, especially aga financial, ngati ang ila siya nga sitwasyon, tama man ka pikado, no? Remedyo general malang ang ila siya nga ginaubra, pagpanguling, kag baligya, kag panghimo, dira kang mahimo nila nga makwartahan, nga mabaligya, sa tao agod nga mainog pa eskwela sa ila sining nga kabataan. Kay magluwas sa financial ang isa din sa kinahanglanon sa pamilya kag ginaayo among matagaan man sang hustisya no ang kamatayon sang ila sining anak na. So magluwas sa pagpalabot sa patiya sang opisina ni Vice President nagpadulong man ang bahin diri sa Department of Education Division of Iloilo no. So ara ang presensya sa division ang principal sang eskwelahan araman pero wait to ang maestra no sang sining biktima nga naghatag sa iya sang line of 6 no duwa pagid ko na maka coordinate o ko naka-istorya sa pamilya umpisa sa tong natabo no ang nangin istoryahan na ito do nagpalabot man ako sa simpatiya ang division kag naghatag sang financial assistance na. As to the case ni karon duay naman gito mag-mention ang DepEd sa Malawig pero ang ila to nga ginhambal nga open ang opisina sa Division of Iloilo nga magpadulong ang ining Iloy after sang lubong kay susubong do ginapukusan ng anay sa pamilya among nga matagaan sang disente nga lubong kag maplastar ang haya sang ila sini nga bata dira sa ila sini nga puloy-an Bobotsam amo to anangin conversation at sang Iloy nga sa iya gyapon nga panindugan nga patagaan sa hustisya ang kamatayon sang iya sini nga bata bangod sa ginapahayag paghatag sang line of 6 no nga grado sang iya sini nga maestra. Matandaan sa aton sini nga mga kabombo ining biktima nasa puan ini siya sa Bubon no. Halin siguro sa balay nila do mga 400 meters padulhog. Ikaw Bobotsam kay ang Bubon nga ni do mo na ginakuhaan nila da sa tubig inog panglaba dira sila nagasagob. At the same time ila sila nga paligo no. So antes ko na masapuan ining biktima na tingala ning pamilya kay duway na sakita agap pa lang sa ila sining nga puloy-an hasta nga tinakadangat sila pangita sa barangay in-check to ang CCTV nga tiway bato sa kapanaog sa may ila sining barangay hasta nga tisaulihi pag-aga ang last ngagin katuan nila mo na lang to ang Bubon kung sa din dito nakita ining biktima nga way na sang kabuhi nag-commit sang suicide pagitos paghigot abi sa may puno to sang kahoy nga germelina dito sa may ilasin ni malapit sa ilasin nga bubonte ginhulat sang pamilya nga makalabot na lang pulis kagod nga ma-process ang insakto ang lawasin kay gin katuan pa to sa Soko for investigation kay sa bahin sa Masin municipal police station Bobotsam. After sina sang gindala ng lawas ang bata nila na bukadan sang nanay
ang ining suicide note, no, ginapatihan suicide note sa ining ila sining bata, no, nga naipekto sa iya sining notebook man nga ginagamit sa iya sining eskwelahan. Diri bumbutsam kag nasulat, no, diri sa sining biktima nga hindi doon ako mag-eskwela kay hindi doon ako kagwanta kay ma'am. Nasulat man di pangalan sa maestra, sobra na project na hindi ko hindi lang hindi na kaya, no, amo ning do namin niya kay sa punta na butang maday nga so rigid. Tapos ay dalo may pangalan sining 15 anyos nga bata diri bumbutsam. So amo na ang ginaplasta diri sang ginikanan kay sa ginato mo diri ang isa man sa rason kay antes sini nag-commit ng isang suicide ng biktima nga prior sina may mga sign nga daan do nag-struggle siya, no, sa iya sining eskwelahan, especially sa subject yaning edukasyon, pantahanan at pangkabuhayan. Bumbutsam amo ni ang subject nga do na failure siya nga nakaangkon sa line of 6, no, halin gid sa first grading hasta sa third, no, ang sa first ni 64, ang sa second 69, kag ang sa third naghimo nga 66. Diri ang sining grado sa third grading. Ang nadumduman sa ginikanan ayo gid man gali ning bata, na kay usually kung may mga project sila kay sa home economics, siyempre ang kung anong ginapaobra dapat ma-comply gid, na especially kung ay sina nga mag bakal kuno to sila kanda nga lulutoon, di gina suportaran sang ginikanan amo tong hamba kananay kisa gani gina-project kuno sila ka mga broccoli ni bisa malahalon kinabakal gid diri sa may banwa asang masin do gina-support gid sa ginikanan. Pero pag third grading ni do nagpulpikado kag advice ang inyong bakal blas ang project kay amo to kuno ang dapat ipa-comply nga do maluto sila ka baboy pero way comply kay ang pamilya di problema man sa ila sining financial assistant. Bumbutsam sa ila sining panimalay kay tatlo ni ang nag-eskwela sa ila sining kabataan amo to nga basi man nga do nagdugang pagid ang kalain sa nabuot sining bata pag posible nga dito na nag-abot sa iya sining pinsar nga mag-commit na lang sang suicide ining nasambit karon nga biktima. Pero sa iban sining subject kun lang tawo na to nag-excel na siya. Daw hindi naman na iya siling nga makatarungan inang mga broccoli kag ang baboy. Pila ka kadamo ang baboyaw nga ginapabakal sila, ginapa-comply ang project nila. Amo na nagalisubong ang project kanay sa edukasyong pantahanan kag ng subject pangkabuhayan. Amo na nasubong ang ila sining mga proyekto bakal baboy. Pila ka kilo nga baboy gina-require nagaluto ni sila bumbutsam, no, sa ila sining subject. Kag based to gather information tanga dili lang gali siya ni nakaangkon man sang line of 6. Ti why question ang luto-luto Bumbo Jumar. Pero pwede man naguro nga bisan gamay lang dira basta may ara. Titi sa sulod balanan ang importante sinadira nga makahibalo sila kung paano magluto mo. Ti karon kung hindi kasarang magbakal bisan 1/4 lang baboy ang estudyante, bisan hindi kasarang magbakal sang isa ka bugkos nga broccoli dira o isa ka puno sang broccoli, hatagan mo yan sa manubo nga grado. Actually sunod sa nanay nagatinguha ang bata nga tiway man hambal nga kun do nag-failure sa di na sa magsunod, di na sa comply sa mga project. Actually nagatinguha sa kuno bumbutsam kina-comply ang gyapon ang mga project apisal nga tiyan mo ni ang nakuha sining manubo nga grado saya sining maestra sa mo na abing
subject. Ang isa to sa mention man sa pamilya nga tani dogin siya big ipatawag kati do kanubogit sa nga grado how sang imo sini nga bata sa poning subject. Kung tani porte sa pamilya duay man kuno kay ang ginapatawag na sa ila kung kuha ay na sang card no lantaw sang card sang bata na ginakuha na mo. Kung mag-card day, nakita man sang iloy ngang grado sa bata 69, 66. Ti ginabato niya lang ni why gid sa ginaistorya sang maestra nga ma'am may problema bala si amo sini ang iya sini nga grado mo niyo anong problema sa inyo sini nga puluyan ukon ang iloy abiti ma'am anong problema sang bata ko araw-araw pa nga sa 3 ka card day why gis lamang kaistorya na nga duha. Actually amo nang na-mention nga why makaistorya ang iyagid mismo nga maestra sa subject kay man yung advisor mo sang sining nasambit karon nga 15 anyos nga bata nga lalaki. Diri karon bombotsam kay kun lang tawon sa iba niya ning subject as iyang grades may ari gani nga 86. First quarter ang second 86 man kag ang third 87. Amo lang gid nga naka-line of 6 siya halin sa first grading hasta sa third sa subject nga edukasyon patahanan at pang kabuhayan ang equivalent yan sa una do home economics. Bombotsam sa aton sini karon ti kadamo sang pamaagi kun ang bata kay pigado ang pamilya haruson lang gani nga makapasanto man sang ila sini nga pag-adlaw-adlaw tanigin produsan sang maestra Di ba labang Jomar? Or kung hindi man, ginistorya yang ginikanan nganay baw si di ba? Kanubog isang grado munyo blamuti may mga ginapakumply kami sa iya. Why siya makakumply? Pero ti ko lang iloy man ang kuton mo, gatingwa man ang bata nga makakumply mo, kag gatingwa man ang bata nga makapasart kung tani. Tipo, gid nga gadgad nga hatagan gid sang tuman kanubo sini iya nga grado Jomar raw? Ang hambal ka na itong patol man kuno tani nila nga ti bisan kabit-kabit lang tani 74 abe o 75 bombotsam kay pinakanubo yan ni do may 79 siya diho 73 do mabaton pa do 66 64 69 do malayo-layo na kay kun siya ang pamilya ding basihan doon di man sila magpatik kay ang sige, bata nila sino na interview mo na Joms batian ta be ilo isang biktima si alias Marie sa Baprigangutan sa Bobo Radio. Ang pamilya ni Nonoy amo lang din condolence tapos ang balya welcomean kuno kami toya sa DepEd bukas man kuno ang DepEd tapuson lang ana ang lubog amo lang ang bal na way na. Okay. So bali sino to nagkadto sa DepEd ang pinaka gid ang head pinaka-head kinanda sa province. Amo to. Do kadamo man to sila to iban to mga maestra. Iban to mga maestra, mga principal. Mga duha ka abogado amo to dalaya. Kanong istorya kuno sa abogado? Wala man sa hambal. Amo lang to. So ara man ang teacher ni Nonoy? Why? Why? Or representative ba isang siwalo? May dyan, principal. Okay. Kanong principal? Why man tiyambal? Why man? Ang DepEd lang nagambal nga bukas ang DepEd kung tapos lubong. Baka to lang kami to bukas man kuno sila. Okay, tapos lang naman anay lubong kag mag-adto to sa DepEd. DepEd province gid. Oo. Okay. Magluwas sila ano nila may gin-extend silang bulig. May ginatag sila sa amon nga 10K. Financial? Oo. Okay. Amo lang gito wala na. So, do satisfied ka man sa ila sini nga ginhambal sa imo or do na kulangan ikaw ano? Di kung amo to ambal na nga makatula kami sa DepEd, tapuson lang lubong. Ti amo lang to anay namon tapuson lang naman anay lubong tapos katuan namon sila. Kung ano ang hambal nila kag kung kinanglan matagaan kitos ti siya bata ko amo lang gid na mambal ko wala na. So ang imo lang yang dira ka lang gid ma-focus nga matagaan ti siya. Oo amo lang gid na amo lang.
So ano sa statement ka edo makita o man nga ano man why man sila do nagakampi sa piyak abi or ano? Daw ano man sila na ambal danda nga estudyante man nila, ang sapyak maestra man. Why man sila kuno ginadampigan. Ti kung gusto namon makadto sa ila, willing man bukas man ka tama kuno ang DepEd. Ti amura gani nga tapuson lang naman ang lubong, ti katuan namon sila to kung ano ang desisyon. Ti amo lang na mahambal ko wala na. Kag sa latest ni nga may nagpalabot na disang bulig especially ang kay Vice President Sara Duterte, ma'am? Oo, kahapon tihapon nag-abot ang bulak ni Sara Duterte. Okay. So anong mahambal mo kay nakalabot na ni kay Vice President Sara? Ti ano gid nagpasalamat gid ako sa kay Sara Duterte kay nakaabot gid ang ano to sa mensahe sa iya para nga matagaan man hustisya bata ko amo lang na. At least nga do papaano nga do bisan ang kasakit do na buhin-buhinan do gamay no? Oo. Amo pola na. Ti anong plano, Jones? Mapasaka kaso? Ano plastada? Mapasaka gid sila kaso pero tapuso nila na ang paglubong sa biktima kay to Johnny. Nakatalat na ang lubong bispera sa nga sining birthday. Sining nga nasambit karon nga biktima Bombochamp. Ti pila kuno ayuda na ba to nila sa DepEd? Pulo ka libo gid? 10,000. Dako ba? Amo nang gin-mention diri sang nanay, pero magluwas na may ara pa man kuno sa MSWDO. Tigin check na to, gina-process na. Kay ang MSWDO, Bombochamp ano na siya daan, fix na lang siya daan nga ara na nga daan na may mga burial assistance kung may mga patay abi sa ilang Silinga Banwa, tiyan na na-i-comply sa pamilya ang death certificate sa bata kagin refer pa nila ni sa may Region 6 Department of Social Welfare and Development Office. Bombochamp parati may ara pagid silang assistance man magluwas sa MSWDO address sa may Banwa sa Maasin Iloilo. Actually subong aga ara ang presensya sa MSWDO sa may Maasin agod nga i-assess kay nakadepende panagili ang burial assistance kung pila ang kontrata sa may punerarya. Bombochamp kag sa status man sang pamilya pertiko ng tawon-ta pigado gid no ang ila sa ding sitwasyon ang puloy-an na to skilled do naga matamat simento pero sa ila sining subong na tinirante human lang mang sa light materials ang ila sininga balay. Aribla pabati ta ang MSWDO sa may Banwa sa Maasin Iloilo sa mapakigungutan dere sang Bombo Radio. Assessment pa na. May ano na akong gid bala dapat nga ibulig na sa ila. Oo nga. So, sa initial sa sitwasyon nila ti para ano man siguro nga do kinanglanon gid nila ang financial. Oo nga simple nga ti ang amon gani nga diri nga LGU nagahimo man sila ginaano naman ang pisina namon nga kun ano gid ang mabulig kapin pa si mayor ginano na rin nga kun ano gid ang mabulig kay walaan gid namon nga mayor namon basta sa amon na wala gid na siya gapabaya dayon na gid na ano sa amon diri. So pisina kay basta makadto lang sir mga tawo nga dapat buligan ginabuligan gid na basta dapat damo na gid ang ginbuligan kapin pa ining opisina namon. Ang burial assistance na siya cash na siya ma'am or direct na lang sa atas pamilya? May ara sir nga cash gid na sila nga ara para makabulig gid sa ila kag may hindi lang cash kung ara kung subong sini mga dapat mga counseling ginapatawag gid na mga pamilya bala hindi lang nga mapokus kita sa mga financial pero may ara man nga mga kinanglan nila bala i-counseling damo gid ang mga mabulig. Okay, sa inyo sining opisina usually mga pila na ang ginahatag niyo ma'am? Amo gani na sir hambal ko depende. Oo. Depende na sa sitwasyon. Kung balaan kung do may kasarang may mga beneficiary ma'am sample may mga abroad siya may okay sir. Joms? Si Merla Maganto ang OIC sa MSWDO sa may Banwa sang Maasin Iloilo Bombochamp. All right. Ini si Bombojo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Now, amo kung tani ni ka-importante, kamalahalon ang ginatawag siniya nga komunikasyon. Komunikasyon sa tanan nga bagay, sa tanan iya nga sistema, sa tanan nga plastada, sa tanan sini nga oras. Kay kung may komunikasyon, mahibaluan mo kung ano ang problema. Halimbawa sa sining estudyante, since first grading, tumanaya kanubo ang iya sini iya nga grado, 69. Oh? 69, pinakanubo 66. Madamo man kita sang nasalapuan sini nga mga madungol, masabad. No? 64, I stand corrected, 64 sa first grading. Sa amo pa lang na iya nga ugada, banwa, makabig naton nga sarang na kuntani nga makaalarma ini. Kag makabig man naton nga responsibilidad sang manunudlo, sang teacher, sang sining nasambit karon iya nga subject to make necessary effort agud nga maka-communicate sa ginikanan or bisan sa estudyante or sa iya sini nga mga co-teacher. Nga sinunoy 64 lang iya sini nga grado ya, nubo-nubo gid. Ti kon failureon mo bata, sus Maria kagusip nga hatagan mo ginabi sang grado nga 64. Pwede man na siya nga ma-failure sa grado nga 74 or 74. Why 64? Why 69? Why 66? Kag kung sa mga instances naman banwa nga may ginapakumply, mabakal broccoli, mabakal baboy, kung tani kung ano lang ara, kung ano lang available, amo lang kung tani inai. Available bala nga hindi na magbakal or kung baklon gid man bulo barato lang nga masarangan sa mga estudyante kay we know for a fact kag nabalaan sa nga teacher nga ini particularly ni ma'am nga iya sini nga mga estudyante mga pigado man. Ma'am, estudyante mo hindi bata ka mayor, hindi bata ka congressman, hindi bata ka engineer, hindi bata ka doktor. Hindi bata ka angkor sa bumbo. Kadlaw si Bobo Cristo. Hindi bata sa chief technician sa nga bumbo. Pigado sila. Natawa ba lang sitwasyon nila? Ti karon pakumplayon mo yung mabakal baboy, mabakal broccoli, although ginatingwaan sang ginikanan para lamang iya nga tingila sini nga bata makakumply sa kung ano man ang kinanglanon sa eskwelahan, pero failing grade of 64, 69, 66, sobra-sobra naman inaiya sa aton sini nga mga tagpalamati. Hindi bla? Kung ang kilala ko pa, failing grade nga 64, 66, 69, outrageous na iniya banwa. Tisa mo pa lang ni nga hugada sa bahin karon iya sang bulutuan dira sa banwa at maasin nagapakita lamang nga napaslawan kamo. No? Napaslawan ka mo in the sense kaya ang primary mandate sa inyo nga mga manunudlo is to educate. Edukaron ninyo, butangan ninyo unod ang utok sa inyo sini nga may estudyante. Or kung may unod man ang adaan, hanason na lang ninyo, patambukon nyo pagid. Bangod sini banwa, failure kamo to educate sa inyo sini nga mga estudyante. Hindi tanan ni mabalik ang kabuhi ni Nunoy sa napulo kalibo
sa pag-extend ni Vice President Sara Duterte sang iya siniiya nga condolences, no. Kay kuntani nalikawan naton ini. Oh. Napunggan naton ini banwa. Nga kung may mga kasubong sini nga concern, hindi na pagpalawigon pa, hindi na pagpadugayan pa. Reach out kita sa estudyante, sa ginikanan. Oh. Hatagan sila sang tsansa nga makabawi, makatakas sa kung diin sila nga field pigado. No? Kaya ti para sa isa ka teacher, guidance, educator, second parent, dako man ang responsibilidad nga ara nga ginaabaga ninyo. Pero kabahin man sina, i-uplift man kuntanin ninyo emotionally and psychologically ang inyong sining mga estudyante. Hindi nyo man pagaan kitar nga bangod sa kaistrikta ninyo, kaistrikto ninyo, no? Maglabot sa punto nga ihikog sang bata, ihikog sang estudyante. Ti kabay pa nga mangin eye-opener ini. Hindi lamang sa mga elementary schools or high schools sa mga kabanwanan, kundi sa pang kabilugan, lakip na sa mga private schools. Oh? Kati, we know for a fact nga mayara gidiya sang bata nga slow learner. So kung may slow learner, katungdanan ina sang teacher, no, sang manunudlo, nga hatagan sang kahigayunan nga maka-cope up inang bata. No? Kung feeling mo ya, kinahanglan mo sang mambal naton abi kung ma-extend ikaw sang oras mo sa pagtudlo, kinahanglan mo sang compensation or whatsoever, di pwede mo man may istoryang ginikanan, pero sa mga kasubong sini nga mga pigado nga lugar, sa aton sinimatag palamati, di kabigon mo na lang kung tani ina nga bulig ni mo, sa imo sinisig kapariyo. Oh. Sa baylo kung tani nga buligan mo, i-encourage mo ti daw kasubong iya nga nadasma na iya sinunoy sa iya sini iya nga subject sa imo sini nga klase, ginlinas mo pagid kag ginbagnos mo pagid sa sasalog. Tido hindi na masarangan sang bata, naglabot sa punto nga tapinsaran niya ang utason ng iya sini nga kabuhi. Oh, nga sa liwat, kung tani, pwede gid adto naton iya mapunggan or na-prevent kung mayara sang maayo sining komunikasyon. Oh, or sa pagtungod man nimo bilang ikaduwa nga ginikanan sining mga kabataan nga imo sining estudyante nga may pag-ulikid man para sa ila sini nga puturo. 32 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kang impormasyon diri sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Check ta balita ni Bombo Hana andasa kay may 3 sini iya ka pulis nga ginkumpirmar dire si Police Brigadier General Jack Wangking nga ginrelieve niya bangod nagaserbi as protector sa illegal gambling.
Kag sa diin niya naghalin ng impormasyon, i-countercheck ta ni Win Bumbuhana later on. Kaya no, why pa gani mag-init-init alatrasa ni General Wangki. Dino, may mga nagaragong-rong na iyang inisyang iga-relieve ko, no? Lakip na sila dari Manwa karon balita taman. Mga national roads nga kabahin sa paid parking ordinance, gin kakas na sang City Council. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga panomdomon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa 2 ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangini inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa sininga weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa.
Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom. Ay 1 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby no sa kay Bombo Hana Andasa sa iya sining follow-up report sa aton sining mga tagpalamatiti sa sining araling pang bahay bla ano tong iya tong tawag nga ni subject Bombo Chris nga kung sa din failure ini siya hindi man kuno ni individual mo no nga paghatag sang grado kay ti by group man ini siya sa aton sining mga kabombo edukasyon, pantahanan at pangkabuhayan, no? Ti may ara na dira sa sining isa ka grupo nga kung sa diin ti may ara dira sa marketing kung sino to magpamalaklon, food preparation, no? Kag kung sino dira ang nakatuka sa pagluto, no? Ti dira na dakwaon ang resulta sang grado sa ila sining participation. Ti kung nanotisyaran ninyo sa suicide note, ganito may kaakig ang estudyante sa maestra. Amo to nga na-depress siya kag hindi naging siya katibawas sa aton sining matag palamati. Amo to nga na pinsaran niya nga maghikog agud nga mapalagyuhan ang ang kahuyanan, no? Ngati do siya man lang ginalauman sang iya sining pamilya o galing tinubo iya sining grades, hindi iya mabaton.
rason nga ti nagamba sa kay nanay nga pasinsya gid, no? Sus Maria kagusip ti masakit-sakit nga kasubong sinimbis kung tani iya nga buligan ining bata at imas dog kasubong nga gin ano pag ginin siya? Ma, hindi doon ako mag-eskwela kay hindi doon ako kagwanta kay ma'am. Sa project ya kuno niyo. Hindi na ko kasarang masurigid. Hamakon mo sina banwa. Masubo nga say isang mga ulihi nga mga tinaga ni nga naggagin sulat sining 15 anyo sining solterito si alias Nonoy bangod sa sining naagom niya nga kapaslawan sa iya sining iya nga subject or sa iya sining pag-eskwela ni mga kasubong kung tani ni ginabuligan ginadawat ini guidan ini isang mga manunudlo or mismo sang iya sining maestra pero lain iya ang nangin resulta or nangin turn out sini naglabot pagi sa punto nga naglala ang sitwasyon kung sa diinti niya ang iya sini nga kabuhi may mga nagapahayag ani diri nga ti tani bumbot samang mga available ang bala within sa ila sining iya nga lugar just like kami tuon sila dira magluto sang utan no laswa no ti anong ginapaluto ni Mamaw ang beef steak with broccoli or beef with broccoli. Ingin ang ligan to kuno baboy. Di basi kon pork with the broccoli pati pang 5-star hotel na iya nga mga menu na iya Bombo Crisilugo. Di ba? Anyway, check naton si Bombo Hanaanda sa 3 ka mga pulis king kumpirmar nga nagapamayong sa mga illegalista, partikularmente illegal gambling. Kag confirm ta sa kay Bumbuhana kung matuod gin man ang balita o nagauring-uring sina nagalapta karon iyang may impormasyon nga inog-relieve kuno si Police Brigadier General Jack Wangke. Why pa gani magdugay-dugay din si General Wangke kadumayo man performance siya may huring-huring na party sa pag-relieve sini saya. Bumbuhana sa report ta please kamin. Ginkumpirma ni Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki nga may 3 ka mga kapulisan ang ginpang-relieve bangod nagaserbe ini sila nga protektor sa illegal gambling sa probinsya kag ginaaligar nga nagabaton ini sa nga Payola Bombocham. Ini nga 3 ka mga kapulisan amo ang police non-commissioned officers nga nakadestino sa Aklan Police Provincial Office kag Negros Occidental Police Provincial Office. Di sa subong hindi pa mapangalanan ni General Jack Wangki ang mga nasambit nga kapulisan bangod sige pang investigasyon natuhoy sa sining mga kapulisan na Bombocham. Ti kumadumduman naman nato no sang nagliligad lamang nga mga binulan ti mismo gani ang Iloilo Police Provincial Office kati sa papamuno paman sadto ni Police Colonel Ronaldo Palomo nga naimbestigahan man ang ining among Iloilo Police Provincial Office bangod man nga may aligara nga nagabaton man iya sang Payola nagika naman iya sa may illegal quarry kag amo man sa illegal gambling di sa subong somehow na confirm naman iya sang regional director nga naga-involve ang ining mga kapulisan halin sa PNCO sang ining Aklan na Police Provincial Office kag Negros Occidental Police Provincial Office nga timay nagabaton niya sang Payola humalin sa ining mga tawo nga nagaserbi ini sila nga protektora sang illegal gambling sa ilang nga probinsya. Yari malaki pamatian nato na ang pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki. Bigyan pang-relieve ka ng mga police involved sa illegal gambling. Ano mga klase, sir? They are financiers or protectors? Approximate, mga financiers sila tanan or PNCO sila or... Yeah, mga PNCOs nila, 3 of them, but I won't mention the name muna. Pending the investigation, kaya para fair naman sa ila. There are reports na they are receiving payola. No? They're receiving payola. And that's the reason why they were relieved and being investigated. And in fairness, kay hindi pa man natapos ang investigation, hindi ba natin pwedeng i-hambal ang mga kalan nila din. Negros and Aklan. Negros and Aklan.
Sa Bambocham na batiano ang ining pahayag man ni Police Brigadier General Jack Wangki na tukoy naman iya sa ining mga tatlo ka kapulisan nga gin-relieve tungod nga ginapaaligar nga protektor ini sa nga illegal gambling nga sa ilang probinsya, particularly sa may Aklan kag Negros Occidental Bambocham at Dugang Mandiri Bambocham nga balita nga ti ang ining huring-huring nga nagalapta nga ipag-relieve sa pwesto si Police Brigadier General Jack Wangki matapos na kumarugduman naton tatlo pa lang inikabulan nga nagpungko himulin sang Pebrero 15 subong nga tuig Bambocham ti sa subong kumpiyansa si Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki nga naobra man niya ang iya katungdanan na bilang direktor sa mga kapulisan sa Western Visayas. Kag sa aton man nga interview sa iya ti ang iyang pahayag nga ang pagka-direktor isa ka commanding posisyon rason man nga madamo ang mga nagahandom sa amo nga pwesto kag suno man kay Wangki kung may mga nagahandom man nga siya paghalinon sa pwesto inibangod sa mga tawo nga nahisa sa positibo nga resulta sa iya kampanya kontra sa illegal nga droga kag illegal gambling. Nagdugang man diri ni Police Brigadier General Jack Wangki nga sa subong wala pa man ini siya sang may nabatian nga personal nga may pagpamahog sa iya nga siya pagabuslan sa pwesto ti amo naman ang gina-confirm niya nga confident ini nga natungda niya ang iyang olubrahon dediri sa Police Regional Office 6. Yari bala kay pamatian naman naton ang iya pahayag na tuhoy diri. Alam niyo yung position natin, these are coveted positions kasi in the PNP. Hindi natin may tago yan, I have to be frank, no? Marami kaming mga officers sa taas na nag-aspire talaga na maging regional director. So hindi mo maiwasan na yung iba. Talagang gusto rin, nag-aspire din. No? And siyempre, other quarters, for example, yung mga nasasagasaan natin sa mga operations natin. Di ba? It's like yung operations natin against illegal drugs, yung positive result ng campaign natin against illegal drugs, yung positive campaign natin against illegal gambling, no? So, probably, yan ang mga gustong magpaalis sa atin. But, wala pa naman ako narinig na may positions being created dahil gusto may pumalit. Although, sabi ko anytime we can be relieved here, but as far as I'm concerned, alam ko, ginagawa ko naman yung aking trabaho. Nabatian naman iya ang kabahin sang ining pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki sa natukoy sa ining konfirmasyon nga ti kung tuod ginadala ang huring-huring nga nagalapta nga ipag-relieve siya ini sa pwesto bisan nga 3 months pa lang ang iya nga serbisyo diri sa Police Regional Office 6. Alright. Now, duwa ka probinsya ito nalawag nga may protektor. Ti tatlo man ni sila, tatlo man ka pulis, tag isa-isa sa probinsya sang Aklan kag Negros Occidental or may duwa sa Aklan or may duwa sa Negros Occidental. Paano na breakdown tong tatlo ka mga pulis ngayong pang-relieve kay nag-aktwa sa protektor sining mga illegalista bumbuhana? Amo na Bambocham nga ti hindi pa na ma-divulge man ni Police Brigadier General Wangki kung diin gid man naghalin kung either bala ang duwa sa Aklan Police Provincial Office o kung ang isa ayara naman sa Negros Police Provincial Office nga ti hindi pa niya mahambal kay ti for investigation lang gid anay nga ti sa pagsigurado nga inigi man sila nga nagabatong sa ining payola sa pagbilang protektora sa illegal gambling sa ilang mga probinsya pero na-mention nga nga ang Aklan Police Provincial Office kag ining Negros Occidental Police Provincial Office. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hananda sa imo sining follow-up report. Ti bisan numero lang gid General Wangki sir hindi kay gid kahatag basi kon napalupad lang ning istorya imo. Sa aton sining mga kabombo pat kung lang taon naton ang tatlo ka bulan ang performance ni General Wangki bilang regional director ti way makita sa isaway ang all goods man. Sa aton sining mga kabumbo pero tiyan mo na kung may iparelieve sini nga pulis ti bisan numero
o ranggo lang dirabi sa aton sini nga mga kabombo para may tudlo kita lang magaserbi example no or ehemplo sa iban pa nga pulis dira nga nagatiaw-tiaw man kung tani nga magka-ulo extra income pinagi sa pag-akto as protector sa mga illegalista. Kay ti nagaisog malang iya mga illegalista ni kung may ginasandigan kag ginapasilungan man sila mo. Di kabay pa basi ko may pagwaon man yang mga impormasyon dugang diri ang Police Regional Office 6 natuhoy sa 3 ka pulis ginpang relieve nga nagikan sa Aklan Provincial Police Office kag Negros Occidental Provincial Police Office. Kay ti kunway do kasubong iyang istorya dalom paho. Istorya kasubong dalom paho General Wangke, sir. Damo pala subong tigparala subong bumbokres tibla sa paho. Dagdagan tada ka pala karon sus rimlaso tada. Kung may istorya man tas dalom duldol, ti kung may hapo kada iya atakihon ka sang hapo nas duldol. May istorya man tas dalom sambag. May pala man na sambag no? Kung may mga base kung may mga tigi padada karon, narimalaso kita aton. Ay ang istorya istorya formal nga ginatumod ko. Inang may ilay down man ta nga balasihan para nga patihan kita nga may ginpang relieve gitman kita bangod no sa sining illegal acts sang mga men or women in uniform nga kabahin karon sang Police Regional Office 6. 55 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna. Ano nga mga dalani nga National Road gali pero ginlakip sa parking on-road parking ordinance. Tikay daw na realisar sang chairman sa Committee on Transportation nga National Road gali ni dapat ininipagilakip sa mga on-road parking nga kung sa dinti ginasukot ang mga nagapark. I-check tabi with Bombo Angel Tangel sa report na please come in. Natigayon na subong adlaw bombot siyam nga maamyandaran sang Iloilo City Council ining Regulation Ordinance number 2023-259 o kung amo ini ang ordinansa which is amining parking ordinance sa mga kabombo naton. Sa interview diri sang Bombo Radio, si Councilor Sadfrey Cabaluna ang chairman sang Committee on Transportation sa bahin sa City Council, iyaging pahayag nga ang apat ka mga dalanon ni Bombot Siam nga ti-abis man sa mando una ni Mayor Jerry Tranyas nga dapat amyandaran ang nasambit abig nga ordinansa ang area diri apat isa ka national roads una diri ang General Hadja Street, ang Arroyo Street, Fort San Pedro Drive, kag Timawa Avenue sa mga kabombo naton. Ini man matapos nga nakabaton ang opisina ni Mayor Jerry Tranyas ang pila ka mga concern na nanakip gali sa parking ordinance ng city ining apat ka mga national roads. And so far, ang Yulo and Arroyo Street ni Balabong Botcham sa ordinansa magkaupod ni sila. Pero ang Yulo Street, ipabilin ini sa gihapon nga area kung sa diin nga paid parking nga magasukot abi sa gusto dira mag-parking. Sa mga kabombo naton kag ang kabahin man sa kinamyandaran diri ang mga whereas nga kabahin sang ordinansa kag ginatagan diri sang specification gid Bombot Siam na ang ining ordinansa is para ma-regulate ang naga-parking sa palibot sang syudad sang Iloilo. Dugang pa diri sa natungdan nga ti sa next time kag nga include naman nila diri ang teamwork with DPWH para mas mangin maayo ang collaboration nila kag matigayon sang maayo ining mga paid parking ordinances sang city kagabot silingon naging kasing apat ka mga areas Bombot Siam ipatuman dira ang no parking ordinance. It means ano mabantay nga man ticket kung naga-parking sila sa area sang General Hadja Street, Arroyo Street, Fort San Pedro Drive, kag Timawa Avenue. Pamatian tabala ang kabahin sa pagpahayag ni Iloilo City Councilor Sadfrey Cabaluna sa aton interview. Ang ginbailuan ta
Una, ang mga preambulatory clauses kay ang 2020 version sina ng dragin na nasaad is puro mga taxation. That's why people were arguing whether this is a regulation or taxation. So just to make it clear, klaro taging kakasta tong mga were assessed nga mo to and put forward the new preambulatory clauses ang purpose gid is to regulate the use of our streets, no? So that's the first amendment. And then second amendment is on section 4 wherein ang apat nga gin-identify sang DPWH through our meeting with them nga national roads and therefore no parking zones gin-remove ta from among or additional parking areas nga gindugang sadto as per endorsement of the city mayor. Bali apat, so Timawa Avenue, Fort San Pedro, pero ang Yulo and Arroyo, in the provisions of the ordinance, nakabutang Yulo and Arroyo. Ti Arroyo lang ang national road, so ang Yulo will remain, but the Arroyo will be removed. Okay. And it means, sir, mga alagyan na ni Sir apat, i-implement ang no parking ordinance. Of course, kay since nga hindi na siya kabayan sa paid parking councilor. Amo nang implication, kay in fact, amo nang ginatinguan tatani from the very beginning, kay tining mga dalan amo ning masami man ginaparkingan. So instead tani nga ipa-no parking ta na lang, kay kabudlay man, kay we realize also the importance nga ang adra sila park kay kadamo da sa mga areas of interest, eskwelahan, government agencies, hospital nila ginakantuan. So i-regulate na lang tani kay parang mapark sa sakto and mabutangan ta sa nagabantay, marisibuhan tang ila na baydan. But since the development and the request also and the communication of the DP says nga dapat ini no parking zones, so the implication will be hindi tanan ni pag ipaparkingan through our parking ordinance, but we will ang amo nang hambal sang aton alkalde, Mayor Jerry Trena said we will enforce that these are no parking zones. So expect natin may mga mangdakop dira sa mga nagapark sa amuning mga national road. We have begun those initial steps already. Kaya in the past, this recommendation came from our LEO, the PSTMO, and even the City Legal. So moving forward, we will involve DP also. No? Initially, they have already furnished us with copies of Jel? Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Chadjay Cabaluna. Ambot ko nakalabot sa City Hall, City Government, or sa Chairman sa Committee on Transportation, ang concern sang pila ka mga kabombo naton, diri sa dalan, mapabla, no? May isa, dua, tatlo, apat, lima. Basta damo nga salakyan, nga do ginhimo yan agrahe ang dalan ano na, ginasukot man na siya adlaw-adlaw, anong sistema sang suktanay na saya, kaya di bala, ang una siniyang ang first hour mo is kung sedan 25 kung mga 25 or 35 pesos, kung mga SUV ni do 35 pesos kag ang kada oras ni dugang sa imo is 5 ka pesos kung hindi ako magsala. Ginasukot man Bombo Angel or ni siya, Beatles ni Let It Be. Ang tsakaron ta Bombo Cham no sa bahin na iya sang Local Economic Enterprise Office sa bahin sang mapa kay nga gid man sa lakyan nga tito sobra na tag-apat ka adlaw before hindi siya balikan or makita natin ni Ivan. Pero to hambal mo wala Bombo Cham nga once SUV sedan 25 pesos ni ang first 2 hours nila and 5 pesos per succeeding hour niya siya ang plastada diri or nakabutang sa parking fee ordinance sa mga kabombo naton. Makutunta kung ginasukot man anong plastada ni, basi special animal ni siya. Kung anong klase animal ni, girafe, elipante, hippopotamus. Kaya unfair na sa iban nga nagabayad, iya sang insakto sa pay parking ni nga ordinansa ka syudad ni? Amo na bumot siya na lang taon sa bayan sa Local Economic Enterprise Office kung nagabaton sila or like gabayad daling mga naga-overnight parking sa bayan sa mga areas kasi miara paid parking ordinance sa mga kabombo nato. Kung naka-advance payment siya sa Local Economic Enterprise Office ng 1 milyon para paparkingon lang na siya hasta kung saan gusto ya, plastada hindi ganila. Kay karon suspitsuhan naman na sila sa tao di nga kapital nyo naman na sa 2025 elections. Wala bang botsang siya karon sa bahay ni Marisol Mabakyaw kung ano sila yung plastada, kada ano man may ara gid man ay handy or may plastar sila nga
may mga discounts since nga overnight man niya or ano sini ang plasada nila abi Bombo Champ? Alright. Ini si Bombo Angela Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan ko nang kilala pa namo ni Bombo Chris niya motor lang niya akon sa lakyan noy. Pero ang akon parkingan isa kay hektarya. Tapos ilaya damo-damo ila sa lakyan puro pa mga hien. White parkingan. Ay nano nga sugilano ni aton man. Pwerte Bombo Chris tong kilala tano. Anyway, ang dugang nga mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa Iban Sinimanusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Hindi ka mo magkalipat, mag-follow, mag-like, mag-subscribe, maglantaw sa Facebook Live sa Bombo Radio Iloilo, sa aton sini nga YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo, kag sumungman sa aton sini iyang Bombo mobile app Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa maneneng hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa 2 ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangini inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa sininga weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwasang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia.
Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American Chess Grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang duwa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo mga kabombo. Mayong hapon yun. Beautiful Wednesday. It's the 15th of May, 2024. Yari na naman kita nagpalumbalik para sa inyo sa pagdulong sa mga istorya nga inyong ginakalangkagan diri sa kahapon lamang program. Ako, I am also excited nga mabatian man ang inyo story dira, especially sa mga wala pa nakaagi share, but interesado man nga magpadala sa ilang makasaysayan, nga pamangkot paano. Simple lang gid ang himuon, isulat nyo lang ina, and then kung may gadget, may computer, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Siyempre, computerize nyo siya. Alright? Or kung isulat ninyo, pwede gyapon, ipadala nyo siya sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kaina pagsaka ako, diba? Grabe gid as in, no? Daw trebligid ang init, but I was reminded, no, to cultivate that attitude of gratitude. Nabisan mainit, sige lang, sa gihapon, nagapadayon ang aton nga mga trabaho, sa gihapon, nagapadayon ang aton nga pangabuhi. So, let's stay on the positive. Sa amo siniyang klase, isang sitwasyon, especially isang kainiton. Anyway, again, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ari ato ang bahanon for you all from Earl Lorraine Kilarito. Dahilan, mayong hapon. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan,
mo kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awang na wag kang aalis kapag nasasaktan. Lagi lang naman akong dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Earl Lorraine Pilarto. Dahilan. Anong dahilan nga wala ka na nag-ug tubig kagabi? Kaya wala ka man sa gubon. Kaya wala mong gatubod. Good afternoon, liwat sa inyo. Ay, mga BP nyo daan regarding sa tubig. Iban, grabe ang pulaw. Nagaliniwang. Anyway, diri na kita sa kahapon lamang program. Ari na ang ating first story para sa inyo. This is from Lola Rose, ang Tigbawan. My dearest, in the Regine. Una sa tanan, ginatamiyaw ko sa maayong hapon ang tanan niya katapo sa Bombo Radyo. Ilibinagid sa imo in the Regine. Ako ini si Lola Rose ng Tigbawan. Lola ako ni Ramram, nga nagahampang sa motocross. Inday si Ramram, ikatatlo ni nga anak ni Z. Ang akong sulat subong, amo ni kasaysayan ni Ramram sa patag sa motocross kag motor show. Inday sa nagligid ko nga sulat, naghampang si Ramram sa tubungan. Kag na-aksidente siya, kag ang paso niya na-infeksyon, kag nangayo siya, nga dalon siya sa hospital ni Rika, kag ni Beauty. Sa nag-ayo na siya, ginabalan ko siya. Si Ram, sinig ko hindi ka na maghampang, i-focus mo na lang sa pag-eskwela, ang imo tiyempo. Pero nagsabat siya sa akon, Lola, kung matabuan nga wala sang klase, kag may hampang, pahampang man ako gyapon. In the Regine, tungod kay mapisan si Ramram, kung wala klase, nagahakot siya sang balas, ginakarga niya sa iya motor, hasta nga nakabakal siya sang chariot, nga amo ang ginakargahan niya sang balas, kung layo ang iya ginadeliveran. Kag amo man ang ginakargahan niya sang tatlo ya ka motor, nga ginahampang niya. Wow, grabe. So inday sa nag-ayo na gid si Ramram, may hampang sa igbaras, kag naghampang si Ramram, kag may gindagaan siya. Pagkaaga, balya sa akon, Lola, hindi, pamangali ako maulihi sa akon mga kontra. Tiyan ba ako sa iya, Ram? Hindi na ako sali apa sa imo, ha? Kung sa diin ka man nga banmo, mahampang, pero nagapangamuyo gid ako. Sa isa ka adlaw sina,
Kinabalan ako ni Ramram. Lola, may balaklon ako mga motor. Ang bili niya, 30,000. Sabat ko, te, may kwarta ka. Oo, ginasupot-supot ko. Inday na bakal gidman ni Ramram ang amo nga motor. Kag amo ang gina-service niya mag-eskwela. Pero kung wala klase, nagapanghakot siya sang balas, ginakarga niya sa chariot. Kung may klase siya, ginapadalaya lang, kag ginapartihan lang siya. Kag kung may hampang nga wala klase, nagahampang siya. Ang motor show ya, bisan may klase, ginaintra niya gid. Ginapadalaya lang sa iya pakaisa. Kag nagaapas lang siya. Abi mo Inday, ang motor ni Ramram, permigid daog. Kada pauli niya, may bit-bit gid siya nga trophy. Inday sa Pebrero, naghambal sa akon si Ramram, Lola, may balaklo naman ako nga chariot, 10,000 lang, ugaling wala nagaandar, pero baklon ko lang, kay kayuhon ko lang. Diba ko sa iya, di ka makuha sang kwarta. Sabat niya, may nasupot-supot na ako, tidugay pa ang Marso, masuptan ko pa ina. Inday naghampang si Ramram, kag 3 ang iya gindagaan, 4,000 pesos ang iya daw. Pagkaagahamba ko sa iya, Ram, anon mo inang PC? Hambal niya, Lola, guyuron ko na ang chariot, kay baklon ko na. Hambal ko sa iya, ti, kaigo na ang kwarta mo? Oo, Lola. Kag naglakat sila. Pag-abot nila, si Ramram iya, dayon gin pamungkag, para may balaan niya kung anong guba. So nag-andar niya, hambal niya sa akon, Lola. Ang palaligban ko na lang ang iya kaha. Inday, tungod kay wala man ako obra kung gabi. Nagabulig ako pa nga di, kung may patay, nga malapit lang. Isa sina kagabi, nagalakat kami nga 3 sa karsada. Nag-istorya ako kay Ka, habal ko, mayo iya si Ramram, kay nakabakal naman sa isa ka chariot. Dayon iya sa ligbat ni babae nga, amo ang nagatago ni isang kwarta ni nanay nila, hambal yagid. Ay, ginabalan ko gina si Ramram nga hindi isalgi pangayo, hindi isali pangayo kay nanay nila. Hindi sabat ko dayon. Ay, wala, iya si Ramram na ngayo kay nanay Iya, inaiya kwarta, ginsupot niya, kag nadugangan niya, pagdaog niya sa pagampang niya. Kag naghambal siya. Uy, kakabalo, nga nangayo si Ramram kay nanay niya sang 10,000? Sabat ko sa iya. Ang 10,000, ginbakal, ato sang piyesa sang multicab. Sabat niya pa, ti, 8 mo lang ato. Sabat ko, may 2,000 pagid, nga ginbakal si Ramram. Pagkaaga nanugid ako kay Ramram. Pati si En, ginsugiran ko man, hambal iya ni En. Tani Lola, ginabalan mo nga. Ano iya ang labot mo sa among pamilya nga ang nagapahilabot ka? Sabat ko kay En, tamaran lang ako. Inday, nagtawag si Z sa kay H, kag nakaagi ako. Hambal ni H, Lola, mahamba si tita sa imo. Isiling ko, hello, anong ihambal mo? Linya nanay, nagkuha ka mo sang bugas? Sabat ko wala. Si Ramram natakan sang balik-balik. Te, kay may dala siya nga kwarta, nagbakal na lang siya. Inday ginabalan ko si Z. Tanisling ko hindi ako manugid sa imo. Sige na himo, sige na padalaan mo sang kwarta. Naghambal ka nga kung gamay na lang ang bugas, makadto dayon kay babae. Pero sa nagkadto si Princess sa iya, ginhambalan niya, abaw, wala pa gani isa ka bulan ng bugas ninyo, wala na. Amo ato, nga bisan, wala sila bugas, nagapatudlan na sila ni Ramram kag Princess nga makadto kay babae. Pareho, magkuha si Princess, ang allowance, kag wala si babae. Nagadalang-dalang siya, kundi siya mahulam. Pagkaaga, ginsugiran ni HCN, sangin panghambal ko kay nanay niya. Kaya ara man ako, naghambal si N, Lola, mapabakal ako kay Ramram sang bugas, tunga lang sa sako. Sabat ko, kung mabayran ni babae ang isa ka sako nga ginbakal ni Ramram, amo naman na to, ang ibakal niya Inday nag-abot ang adlaw nga nagkuha si Ramram sang iya nga allowance, ginhambal niya dayon si babae, nga siya ang nagbakal sang bugas. Sabat niya, ti mayo kay may pangita man kamo na lang ang mabakal sang inyo ang kinahanglanon.
Kaya ang kwarta ni nanay mo para lang sa eskwelahan ninyo. Inday isasad to ka adlaw, si Princess na mangkot sa akon kung may sudan. Sabat ko wala. Ti isa mo ka lang sa mantika kag patis. Mayo man sa una nga mo lang nang inyo sudan. Bilangon lang ninyo nga wala ka mo nanay nga nagaobra sa sagwa. Inday nagtawag si Z sa akon, hambalyanay, i-deliver na dira ang atop. Sabat ko nga didto ka nagbakal. Kay barato didto, sobra lang 25,000. Balya. Tinagliga ng isa kasi mana, nagtawag si A, na mangkot kung nag-abot ng atop, sabat ko wala. Sa diin ay hanto. Bala, kadira. Sa isa kagabi, ginpamangkot ako sang bana ni babae. Hambalyati, nag-abot ng ila atop. Sabat ko ambot, wala ako makaibalo, kay wala man ako sa nakita nga long span dira sa ila. Balay abi mo makaluluoy ang mga anak ni Z. Nagadalang-dalang kung diin mangayo sa sudan, kung hindi makabakal ang magulang nila, kay why sila budget. Bisan 3,000 lang ang bulan kung isipon, tag-isa lang kagatosin ang adlaw, yadi pa makabulig sa magulang nila. Hindi mabudlay gali, kung lola ka, nanay ka pa, kay kung ano ang ila problema, maumid ka gid. Kung wala sila kanon, masulod sa balay, lola, may kanon ka? Masabat ako, oo, ti kaon dira. Masulod man ang isa, lola, way kanon sa balay. Sabat ko na lang, ti kaon diri. So inday, diri ko natapusan ang sulat ko. Parte kay Ramram, madamo yung salamat sa pagbasa mo ang matinahuron. Lola Rose, sang Tigbawan. Wala ko Lola Rose, no? Ako kapangamuyo na lang that one day soon, tanan ka mo dira, no? Hinirupay, magbalik na lang ang inyong maayo nga intindihanay bilang isa ka family, anong tanaabi, no? Kay ti Z, amo nang iya nga nanging desisyon, hindi naman ako luyag nga mamangkot nga ti ara ka man, ara man ang mga bata niya nga sa iban pangatawo niya, no? Ginapaagi ang iya nga kwarta ginapadala dira. Pero mas manami man, no? Nga matulira ninyo, basta pa din nyo man sa mapamangkot, kung nga, but anyway, gina-sound off nyo naman to sa iya, nga doon na budayan man ang mga kabataan sa amo sila nga set up, no? Sa amo sila nga pag-deal sa babae nga iya nga ginbilinan sa iya nga kwarta, para kuhaan sa iya nga mga bata. But anyway, bata mo siya, kag pwede kagid, nga maka-istorya sa iya directly. Well, amugid mo anak ko no, ang mga roles ang lola, hindi matikis ang mga apo. Kung ang apo na gani, ang mangayo, ay nako, water pag nagtubig ang lola. Bisan wala pangitaan kid. That's how we love, no? Our children, our apos. We will do anything para sa ila. Lola Rose ng Tigbawan, salamat gid. Kalma lang da, ha? Masingi mo nga heart, da. Matamaan. Anyway, salamat gid for sharing with us your beautiful story. It is now 2:31 in the afternoon. Sa ating pagpunambalik mga kabombo, another story ang ating i-share sa inyo. Plus, we have a winner sa ating promo Buena Mano Salvo, Year 18. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig gagamiton ini sa insakto.
Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag Mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uya. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Yes, and this is our second winner for the day. Taga later lang ang lugar. Ang iyong private purchase is Orocan sticker, 53 years old, taga Kabugbugan, Gimbal, Iloilo. Congratulations, and you may now come over here, Maria Fe Bade. Ikaw ang ating winner sa sininga oras. Nagabutan ikaw sa presensya ni Ma'am Nika Pearl Zomil, ang ating FDA representative. Again, congratulations sa ating winner, si Maria Fe Badi, sang Kabugbugan, Gimbal, 53 years old, Orocan sticker ang iyang proof of purchase. Pwede ka nakakanta din, nagahulat ng iyong mga cash prize ng 500 pesos, plus may ara pagid nga gift pack, also worth 500 pesos. So congratulations gid sa imo. Samtang balik kita diri sa mga kasaysayan naton sa kahapon lamang program, ari naman ang sulat ni Aries 8, Dear Tita Regine. Tita, mayong hapon sa imo, kag sa imo nga mga tagpalamati. Almost a week man ako, nga waay kapadala sa imo sang akon nga sulat. Kay tungod, nagaka-pending ini, kay hindi ako kasend kung may mga pictures nga na-include. Amo na ang rason kung nga ang waay gid ako ti sulat nga imo nabasa, tita. Tita, hindi mo kinahanglan nga matawag nga nanay kung may ara ka na kaugalingon nga bata. Kay tungod, ang pagiging nanay, ara lang ina sa aton. May mga bata subong na sa murang edad pa lang sanda na ang nagiging nanay sa ilang nga mga manghod. Correct. Tita, kay tungod ako ang subang, nakita ko gid kung paano magdalag ko ang mga manghod ko, lalo na si ang amon nga agot. Tita, 9 years old na ako, kag magbata si mama kay kag tungod may buot na ako, nakita ko gid kung paano nga mag-alaga si mama sa mga newborns. So tita, sa mag-edad na si sa 1 year old, ako na ang gabantay kung may obra si mama. Tita, kay tiga di masisi sa batol, so pwede na ni mama mabilin kanakon. Pero syempre tita, ginabili na kami kay Tita R. Ang utod ni Papa nga balo. Tita, akong gatimpla kagatas ni kag tagahugas ka iyahig ko, kag tagalaba ka iya nga diaper. Tita, ang diaper abi ni lampin lang, pero ang lampin nga ina, nasulod man sa diaper. Bali ang diaper, ginakwaan ina ni mama kasulod. Kag ginalabhan, kundi ay lapta nga diaper. Ba? So tita, ginapa-absent kita ko ni mama kung may mapaobra sa iya sa isa lang kaadlaw para lang magbantay kay Tita, sa mura ko nga edad, kung tani mampang pakusina, kay hindi man uso ang gadget sang una, pero tagabantay ka na kabata. Tita, sang ako naman ang nagbata kay ER, didto ko gid magamit ang mother instinct nga ginatawag. So hindi mo kinahanglan nga maging professional para lang maalagaan mo ang bata. Kita sa magwa na CER, kag gin-admit kami sa hospital, daw ginakumos ang dugan ko every time nga mag-inject na ang nurse ka antibiotic sa bata. Tita, CER, sa ako nagdedi una, pero gamay gid ang akong gatas. Ina siguro kay bata pa lang ako, trabahoso na katama ang lawas ko. So amo na siguro ang epekto na tita. Naluoy ako kay ER, kay gamay lang madedi na sa akon. Gani nag-decide kami ni nga patago nga padidion siya sa batol.
Kag dito tita, why na siya nagapasingit? Kay siguro tita, tama gid siya kagutom. Kagamay lang ang higko kag ihi niya. Kung waay siguro kami nag-aksyon ni A nga padidion ang bata sa batol, siguro tita, si ER ginbutangan katubo ang iya nga buli kay hindi siya makahigko. Tita, 3 days na abi, why kagwa higko ni ER, pero makapangihi siya tita So sa makagwa na kami sa hospital, why ko siya ginapadedi gid sa akon, kay hindi siya mabusog. So padidion ko lang siya, dali lang, buhay, kag padidion naman sa batol. Tita, sa ako na lang bilin sa balay, ako na lang isa ang gaatipan kay ER, why man ako ginakulbaan, kinibalaan ko nga makaya ko man. Tita, si ER, nagdako nga puro lang formula ang ginadedi na. Kung magmasakit gani si ER, kag mataas hilanat na, nagaka-nervyos ako, kay base ano matabo sa iya. Kita na trauma, abi ako, kay sisi, ginkonvulsyon na siya sa una, kay tama kataas ang hilanat niya. Pero tita subong, kung ako magbilin, kananda ka akong bata, kung may importante ako nga kaduan, nagakumod sanda. Kay paano kung no pagkaon nila? Tita, wala man sila obra. Kung Sabado kag Domingo, tiara man na sanda sa balay, Kung kaisa tita, ginasabat ko sila, Kay do sobra man, nga liwat-liwaton, nga ihambal nga mo na. Kay nagpadali-dali ikaw. Tita, ginasabat ko nga, imo gani, nagbata ka man, ginpabayaan day lolo kag lula. Ikaw, tapos kinambalan ko nila nga, ipahulog mo ang bata. Dubukon kaw tinanay, kung maghambal ka na akon. Nga masobra pang naagyan mo, ayala. So maghambal pagidran nga ayawan ang libayon mo kabantayran kay ina kay ER abi pahuramaman ina ka cellphone mo. Ginasabat ko sanda nga ako sa una ayawan man ako kabantay karan ka na. May nabatian ka mo? Why giday? Kita mo na ang ilabutasan, gusto nila sila lang ang pasugtan mo. Pero kung ikaw nagani, duwaay lang, mangakig pa. Tita, hasta na lang danay dyan. Ang akong nga sulat, kay matulog pa ako. Nagsulat ako, tita, 11 p.m. Kag natapos ako, 11:53 p.m. Madamay niya salamat, tita, ang matinahuron. Aris. With stories like this, no? Nagagawa nga daw, sumbungan ng bayan. Ang KLP. But ox lang mati lang kami sa mga feelings nyo nila, sa mga pagpautwas nyo nila. It's okay. Kalma lang ha? Salamat yun sa imo for another story again share mo diri sa amon sa saninga hapon. Aris 8, isa man ka young mother kag na experience niya gid. Before nga nangintudtod siya nga mother, kung paano nga mangin mother para sa iya nga manghod. Alright, oras naton. It is now 2:46 sa hapon. Kag I would like to proceed sa atong isa pagid ka story diri. Pagkatapos lang gid sa isa ka short lang nga pahanamdom. Magabalik sa gihapon gidayon ang kahapon lamang program kaupod si Tita Regine. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga. Balik kita diri sa kahapon lamang program. We have something from Lola Amparing. Kumusta ka na dala? Ginatami ako gikamutanan, mga listeners nga kaangay ko, kag mga letter senders, maayong hapon, bisan masyado kainit. Kag sa imo Tita Regine, kag sa family mo, good afternoon gid.
nagapahuway ako subong kag nagahulat sang programa mo. Bala ninyo lahat, no? Kay may gikatuan sila, mga upod ko di sa balay. So, isa lang ako diri sa balay. So, bago ko, nga sugura ng akong kasaysayan, pero pasensya ha, nga wala ko kamutan na ni-invite sa itong April 11, 2024 sa aking 95th birthday. My dearest Tita Regine. Pasakalye pa lang galito. Taos puso, nagpasalamat ako sa inyong lahat. Tita, parang di ko ma-express ang damdamin ko na very, very happy ako talaga. The first time na sobra-sobra ang saya ko at ang damdamin ko sa mga dumalo sa aking kaarawan. Lahat sila rito sa bahay, nagtulong-tulong sa magagandang decorations, mga pagkaon, nga sila lang ang naghanda. Boabi mo bala, tita. Siguro, sobra isa ka bulan, bago mag-April 11, grabe gid ang akong pangamuyo sa ating poong may kapal. Nga, updan kita sa pag-celebrate sa akong birthday. Kag nagpasalamat ako, naging pamatian sa aton mahal na Diyos, ang akong nga pangamuyo, kag ang akong nga ginapangayo sa iya. So palangga gid ko katama sa aton nga Ginoong Hesus, gani nga sobra-sobra ang akong nga kalipay nga nag-alabot ang mga bisita ko. Nag-alabot ang mga mahal kong pupils sadto. May doctor, district supervisor, manager sa rural bank, kag madamo nga mga teachers. Tita, masayang-masaya silang lahat na nagkwentuhan at nagpicture-picture, nakasama ako sa gitna. Tapos ang saya-saya din nilang lahat na nagkwentuhan, tawanan sa dating nakaraan. Tita, talagang mahal daw nila ako. Biro mo, batch 1970 silang lahat. Of course, happy na happy man ako ngati mga matag-as na subong ang pwesto nila sa ila trabaho. Boga hinarakhak sila sa ginistorya ko man ang nagliligad sa mga naging pupils ko sila. Tigin pamangkot ko ang pupil ko nga district supervisor subong sa Pabia. Kung sila ko kundiin subong ang utod niya nga naging top notcher sadto. Yambal niya, no, naga-teach ko no dira sa Isaac State University. Tiharakhak sila tanan, kay tigin istorya ko sa ila, nga sila ko bisan buog, sige man gihapon ang alsas ang kamot, permi nagabayaw, bisan sala ang sabat. Isang una ni, no, isang estudyante ko pa siya. Pero matutong magtuon, always smiling. Ti ko din nag-top notcher man. Tita, pasalamat gid ako sa ating poong may kapal nga wala ako nagka-Alzheimer. Kag makasulat ako, makaisip sang husto. Ugaling tita, medyo bungol-bungol lang. Tito, hindi man makatilingala. Kaya 94 years or 95 years old na ako. Matanda na tita at medyo mahina na akong lumakad. So tita, please extend my thanks sa lahat ng mga dumalo and to all the gifts given to me. Ang presensya sa mga bisita ko nga nagakari, naghatag sa ako, no? Sang sobra gid nga kalipay. Salamat gid sa inyo tanan. I repeat tita, happy na happy ako, lalo na sa effort and the love given to me by my nephews, nieces, and the pos. Sa tanan-tanan yung mga pupils ko sadto, ginapasalamatan ko sang dako tungod sa ila kapisan kapag tinguha sa akong pagtudlo sa ila tanan-tanan, so madamo ang nag-successful karon. Kag most of all, mahal pa rin nila ako hanggang sa ngayon. Nga 95 years old na ako, pero hambal nila, hindi gid nila makalimtan si ma'am nila. Wow, sadya naman kami, no? Nagahinarakak, samtang nga naga-inistoryahanay, nga nagatulo lang ang luha ako. Kung sobra man, no? Ginistorya ko sa ila sadtos, kung gatulo lang ang luha ako, kung sobra ang pasaway ninyo. Kag sobra man ang kaakig ko, kung nagaginahod ka mo, kag wala ka mo nagapamati, samtang nga tudlo ako sa inyo sadto. Pala mo tita, no, kalabanan sa ila nga nag-attend sa birthday ko, mga teachers man sa karon. So sobra-sobra gid ang akong nga kalipay, kag ang akong nga feelings, no, bangod sa akong nga mga bisita nga nag-abot gid during my birthday.
Tani, kaluyan kita sa mahal nga Diyos, palawigon ang kabuhi ko tubtob mag 100 years old or more. So, ang ma-advise ko sa mga kabataan sa subong, magsumikap sa pag-aaral. At kung makatapos, maging maunlad na ang pamumuhay, huwag ninyong kalimutan ang dati ninyong mga pangalawang nanay, ang mga guro ninyo, at dapat alalahanin at mamahalin sila, lalo na kung matandang-matanda na. Sa ako naman nga hinablos, hindi bugrong kag Sheila, sa mga apo ko, Pinpin, Pasca kag Paul, nga naghirap at gumawa ng decorations, nagprepare sa mga pagkaon, lahat nga mga hilimuson, hinhimos nila para sa akon nga kalipay sa tong 95th birthday ko. So taos puso nagpapasalamat ako sa kanilang lahat, sa love, care, and for everything nga naging successful, kag happy gid ako, kag ang mga visitors ko sa tong nag-birthday ako. So thanking the good Lord Jesus for everything. Tita Regine, sitting pretty ako the day before my birthday. Hindi luyag ang mga hinablos ko kag mga apo ko nga magbulig ako sa ila. Ambal nila sa akon nga mag-relax ang kuno ako, kag sila na ang bahala sa preparation. Makon mo na tita ha, ang hinablos ko, tapik lang ako ha, pero every birthday ko, siya na ang nagasupply sa akon nga mga giveaways para sa akon nga mga bisita. Tibiro mo tita, 40 years na ang supply ko nga mga groceries. Rain or shine, walang hinto, tuloy-tuloy, galing sa kanya. Actually, friendly siya sa isang man ka letter sender nga taga Zaraga. Bala mo tita, bawa kabot buot, kidkunosin ng ilang nga mga mag-ululutod. Sila nga mga mag-ululutod. Di mo maging offer pa sila na, no? Okay, mga hinablos niyang namin niya galit. Maging offer pa sila nga Thanksgiving Mass sa St. Clement sa itong nag-birthday ako. Tapos may kwarta pa nga ginatag sa akon ang family sa Grand Plains. Hambal ko tani gin-invite niya atong letter sender mo, nga pareho ko man nga letter sender mo man. Friends daw sila ni Nanay Del sang Zaraga. Okay. So tita, medyo malawig na ang akon nga sulat. Basi ko nakapoy ka na sa pagbasa. Balaan mo, ako lang ang tao diri subong. Kag doon na inspired man akong magsulat. So pasensya lang kung medyo mahaba. Talagang mahal ko ang mga kasamahan ko kahit di pa kami nagkikita. Lastly, here's my sincerest love, kisses and prayers to all listeners, letter senders, and most of all, to you, mahal na Tita Regine and family. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Please extend lang may taos-pusong pasasalamat kay Doc Christine sa Bidong. Why siya kaabot, kiti busy na busy siya. Ganun mami niya lang ang naghatag sang birthday gift niya sa akon. Duha ka andana nga perlas, nga necklace, na alam niya nagugustuhan ko at sinuot ko agad noong birthday ko. Marunong, mabait, maalalahanin at maganda. Again, salamat sa iyo, Doc. I love you so much from your mom, Amparo Somo Tupino. Siyempre, hindi pwede nga wala sang tula si Lola Amparing, entitled Ang Kaligayahan. Ang kaligayahan ay higit pa sa dunong at yaman, hindi mahiram o manakaw ng kapwa. Taong palaging masaya, nagkakaroon ng mabuting kalooban, ugaliin ang gawaing may kasiyahan at magkakaroon ng mabuting kaisipan. Magtiwala sa ating puong may kapal upang mananatili ang kasiyahan sa utak natin. Huwag maging kuripot, tutulungan ang taong nangangailangan. Taong mapagbigay ay gagantihan ang kaligayahan. Kung palagi kang masaya, may mabuting kalusugan. Kailangan huwag hihinto sa pagtitiwala sa ating puong may kapal. Ang awa, grasya, pagmamahal sa ating Diyos, palaging makakamtan. Kaya tulong-tulong ang kaya tuloy-tuloy ang ating kaligayahan at malayo ang kalungkutan. Ang kaligayahan ay palaging makakamtan kung may tiwala sa puong may kapal. Huwag maging madamot at maging makipagkaibigan. Ugaliin ang pagmamahal sa kapwa, sa tao na nangangailangan. Salamat na salamat sa ating puong may kapal. Nasagot ang aking panalangin na magiging masayang-masaya ako sa nakaraang kaarawan ko noong April 11. Sinagot ng ating puong may kapal ang aking dasal.
So Tita Regine, maraming salamat sa inyong lahat at sa mga mahal ko sa buhay. Nasisihan talaga ako sa araw na yon. Love lots, Lola Amparing. Our youngest letter sender, nag-birthday last month, April 11, at 95 years old. She's so full of life, so vibrant, and so very positive. Grabe, no? Lola Amparing, kanami kay gin-bless kay ni Lord sa good health. Ay, wala yan nagabaston, and he can walk by her own. Grabe, do hindi 95. Well, Lola, salamat gid, and ang wish namon sa imo always good health. Sige labuton ta na no ang 100 years or more. Salamat gid sa inyong mga istorya dira. I am excited also nga mabaton ina mga kabombo gani pa din na nga ma-computerize, and then you email that sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man isulat sa gihapon pa ni gid, and then ipadala niyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Was, padayon naton ang pag-enjoy sa mga istorya nga ato na batong diri sa kahapon lamang program. For the meantime, nagaulat na ang inyong mga paborito ng mga dramas, ito yang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. See you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.